Balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched, number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, impunto las 12 na sa auto. Welcome sa pagpakalagad sa Bombo Anay Sod 2 sa UFM Bombo Radio Iloilo, flagship stations on the number one and most trusted radio network kinakantang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Lunes, Nobyembre 3 tuig 2025 kagkaron sa aton sininga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share. 52 días na lang kag Pasko na. Ini mo lang ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna karon ng mga balita, preparasyon sang syudad sang Iloilo City Government sa Bagyo Tino plastado na. Si Mayor Inday Raisa Treñas gin-deklarar na or gin-announce ang preemptive evacuation. Samtang ang Public Social Welfare Development Office may naka-standby na ng mga food packs para sa bagyo. Pila ka mga fishing boat nagpamulyadre or nagdak sa Iloilo River. Biyahe sa probinsya sa Iloilo suspendido. Ining Iloilo Guimaras sa vice versa ginamonitor. PDRRMO naka-alerto sa pagsulod ni Bagyo Tino, mga response clusters sa Iloilo Provincial Government. Magapanigayon sang pagsinapol. Detalye sinibantayan pagkatapos ang Bombo Network News. Pa, bago pa man ang inaasahang landfall ng naturang sama ng panahon. Abangan mamaya sa ating international news, si former United States President Barack Obama nanawagan sa mga demokratiko na tutulan ang lawlessness ni United States President Donald Trump sa halalan. Ang United States at China naman magtatatag ng direktang military communications channel. At sa ating balitang palakasan, Thunder na nanatiling undefeated matapos tambakan ng 31 puntos ang winless na Pelicans. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Lalo pa hong lumakas ang Tropical Cyclone Tino sa nakalipas na mga oras at ito ay umabot na sa typhoon category ayon yan sa pinakahuling data ng Bombo Weather Center. Ang sentro ng naturang sama ng panahon ay namataan sa layong 285 kilometro sa silangan timog silangan ng Giwan Eastern Samar. Pinakamalakas na hangin ito o yung kanyang maximum sustained wind ay 120 kilometers per hour, kaya ito ay iniakyat na sa typhoon category. Ang pagbugso naman ng hangin ay nasa 150 kilometers per hour at inaasahan mga kabombo ang pagkilos nito ay magpapatuloy pakanluran timog kanlurang direksyon sa bilisyan na 25 kilometro bawat oras. Sa ngayon ay nakataas na ang Tropical Cyclone Wind Signal number 3 sa ilang bahagi ng ating bansa. Partikular dyan sa katimugang parte ng Eastern Samar, katimugang bahagi ng Samar, gitna at katimugang bahagi ng Leyte, Southern Leyte, Camotes Island at silangang parte ng Bohol. Sa Mindanao naman ay nasa Signal number 3 ang Dinagat Islands at hilagang bahagi ng Surigao del Norte kasama ang Siargao at Bukas Grande Island. Habang umiiral naman ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 sa ilang bahagi ng Luzon, kabilang ng katimugang parte ng lalawigan ng Masbate. Sa Visayas naman, Signal number 2 sa gitnang parte ng Eastern Samar, gitnang bahagi ng Samar, natitirang bahagi ng Leyte, Biliran at natitirang bahagi ng Bohol at natitirang lugar dyan sa lalawigan ng Cebu, Hilaga at gitnang bahagi ng Negros Oriental, Hilaga at gitnang bahagi ng Negros Occidental, maging ang Guimaras, silangang bahagi ng Capiz, Hilaga at silangang bahagi ng Iloilo. Habang sa Mindanao ay Signal number 2 ang nakataas
sa natitirang bahagi ng Surigao del Norte, hilagang bahagi ng Surigao del Sur at hilagang silangang bahagi ng Agusan del Norte at hilagang bahagi ng Camiguin. Signal number 1 naman ang umiiral sa may area ho ng Albay, Sorsogon at natitirang parte ng Masbate at katimugang bahagi ng Quezon, katimugang bahagi ng Marinduque, Romblon, gitna at katimugang bahagi ng Oriental Mindoro at mga karatig panlugar na maaari ding maapektuhan ng naturan sama ng panahon. Maging sa Visayas, may mga lugar na nasa signal number 1 din at inaasahan na makakaranas ito ng mga pagbugso ng hangin at ulan sa susunod na 36 na oras batay pa rin sa data ng Bombo Weather Center. Ang ilang lugar naman sa Mindanao ay nakataas din sa signal number 1 kabilang ho yung nasa Caraga region kaya't iba yung pag-iingat ang ipinapayo ng mga eksperto para sa ating mga kababayan sa naturang lugar. Samantala, posible namang itaas sa Tropical Cyclone Wind Signal number 4 ang ilang lugar sa Visayas dahil sa lawak ng naturang bagyong Tino at yung lakas ng hangin na taglay nito. Ayon nga sa Administrator ng State Weather Bureau na si Dr. Nathaniel Servando, lumalabas sa kanilang forecast na patuloy ang naiipong lakas ng bagyo at inaasahan na aabot ito sa typhoon category o ngayon ay nasa typhoon category na at posible pang madagdagan ng kanyang lakas bago pa man ang landfall. Maaaring sa mga susunod na oras ay isa sa ilalim na ang ilang lugar sa Tropical Cyclone Wind Signal number 4. Dahil dito ay pinapayuhan ng opisyal ang publiko na agahan ang pagsasagawa ng preemptive evacuation kung kinakailangan, lalo na doon sa mga nakatira sa mababa at bulubundukin lugar. Pinapayuhan din ang mga opisyal ng lokal na pamahalaan at lokal na disaster agencies na maagang maglabas ng kanilang mga abiso upang makapaghanda ang mga residente. Kung ganyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Dr. Nathaniel Servando. Inasahan natin na tataas pa ang mga signals, wind signals, habang papalapit ang bagyo Tino. Inasahan natin na ang Tino ay may dalang panganib o hazards, malakas na mga pag-ulan, malakas na hangin na magdulot ng mga pagbaha, landslides at storm surges sa mga areas na direktang maapektuhan ng bagyong. Lagi ang mga pahayag ng Administrator ng State Weather Bureau na si Dr. Nathaniel Servando. Ibinabala rin ng naturang opisyal ang malakas at tuloy-tuloy na mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao. Anya, dahil sa nakakaranas ng La Nina ang ating bansa, maaaring lalon pa nitong pag-ibayuhin ang mga pag-ulang dala ng naturang bagyo at magdulot ng malawakang mga pagbaha sa mga lugar na nasasaklawan ng naturang sirkulasyon ng bagyo. Narito pa ang patuloy na pagpapaliwanag ni Dr. Nathaniel Servando. Ongoing din ang La Nina, so we expect na ma-enhance ang rainfall at ma-heightened ang flood and landslide risks. Alam natin na marami ang mga areas na vulnerable to flooding and landslides sa mga areas na direktang tatamaan ng bagyong Tino. Pinapayuhan natin ang ating mga kababayan na maging vigilant, sundin ang pinaiiral o mga payo ng kanilang mga lokal na mga disaster managers, local executives, if possible as early as today ay lumikas na sa kanilang bahay, lalong-lalo na sa mga direktang tatamaan at alam nila po na sila ay nasa hazard prone area. Tinig pa rin niya ni Dr. Nathaniel Servando, ang Administrator ng State Weather Bureau. Nagbabanta ang bagyong Tino mga kabombo dun sa mga lugar na dati na rin palang hinagupit o dinaanan ng Super Typhoon Yolanda batay sa initial information at yung tracking ng bagyo. Partikular ho dyan sa Visayas at Mindanao at maging sa Southern Luzon. Batay nga sa pagtaya ng State Weather Bureau, maring tahakin ng naturang malakas na bagyo ang direksyon na orihinal na dinaanan ng Super Typhoon Yolanda mahigit isang dekada na ang nakakalipas. At ayon nga sa mga eksperto ay maaaring ito ay
sumunod doon sa kaparehong daanan ng naturang super typhoon, ngunit hindi naman inaalis ang posibilidad na magkaroon pa ito ng mga paggalaw. Ayon kay Weather Services Chief Engineer June Galang, bagamat hindi kasing lakas ng super typhoon Yolanda ang naturang bagyo, malaki pa rin ang posibilidad na abutin nito ang tropical cyclone wind signal number 4 para sa ilang mga lugar. Katulad din ng super typhoon Yolanda ay mararamdaman ang epekto ng bagyong Tino sa Mindanao at ilang bahagi ng Luzon tulad ng mga pag-ulang dala ng bagyo at ang bugso ng hangin, pero pinakamapupuruhan ang Visayas region. Kung ibabatay sa kasalukuyang data, malayong mas malakas ang hanging taglay ng Super Typhoon Yolanda na lumagpas yan ng 230 km per hour habang ang bagyong Tino ay nasa 120 km per hour. Gayunman, lumalakas pa rin ang naturang sama ng panahon lalo na't nananatili pa rin sa mainit na karagatang Pasipiko na nakakaapekto naman upang mag-ibayo pa ang naturang bagyo. Hindi rin anya inaalis ang posibilidad na maging super typhoon ang bagyong Tino, ngunit ito ay maobserbahan sa mga susunod pang araw. Narito ang pagpapaliwanag ni Engineer Juanito June Galang. Almost similar siya sa track ni Yolanda at hindi natin naalis yung possibility na mag-intensify pa ito into typhoon. So sa ngayon, in terms of intensity, base sa analysis ngayon, mas malakas pa rin si Yolanda. Pero patuloy pa rin itong lumalakas yung bagyong si Tino. So dahil mainit ang karagatan dito sa may Pacific, continuous pa rin. Dahil meron nga tayong looming La Nina, hindi natin naalis yung posibilidad kasi nga medyo may kainitan ang sea surface temperature dito sa may Pacific Ocean kung nasan yung bagyo ngayon. So nandun pa rin yung tsansa na mas lumakas pa ito habang papalipit at maglandfall dito sa may Eastern Visayas area. Tinig pa rin niya ni Ginoong June Galang ang isa sa mga opisyal ng Department of Science and Technology, at ayon pa kay Administrator Nathaniel Servando ng State Weather Bureau ay nagbabanta rin na magdulot ng mataas na daluyong o yung storm surge ang bagyong Tino tulad ng nangyari nung Super Typhoon Yolanda. Ayon kay Servando, sa kasalukuyan ay mahigit 3 metro ang posibleng taas ng daluyong na dalhin ng naturang sama ng panahon. Gayong malayo ang naturang bagyo, nagbabanta pa rin ang daluyong dyan sa mga baybaying lugar ng Tacloban City at iba pang nasa coastal areas, lalawigan ng Leyte at mga katabing probinsya. Narito naman ang karagdagang pagpapaliwanag ni Dr. Nathaniel Servando. Ang posibleng pinakamataas na storm wind signal na i-raise ay signal number 4. Kapag signal number 4 and 5, ikakibat itong hazard like yung storm surge na abot ng more than 3 meters. So, mataas rin yun. At maraming mga areas ang posibleng apektuhan. Lalong-lalo na yung mga lugar na under signal number 4. Kasama po ang Tacloban City, sa Leyte of course, Palo, at marami pang lugar na prone to storm surge. Yan mga kabombo ang pagpapaliwanag ng pinuno ng State Weather Bureau kaugnay pa rin ng paparating na sama ng panahon. Abangan pa mamaya mga kabombo, makakausap natin mismo ang mga opisyal mula ho dyan sa Department of Science and Technology kaugnay pa rin ho dito sa ating inaantabayanan. Kaugnay pa rin ng naturang mga development, itinaas na ng mga eksperto ang storm surge warning sa maraming baybayin huyan ng ating bansa dahil pa rin sa banta ng bagyong Tino. Batay sa report na inilabas lamang ngayong umaga, nakataas na ang red category ng storm surge sa mga baybayin ng Dinagat Islands at yung Eastern Samar, maging ang Leyte at Samar at Surigao del Norte. Ito ay katumbas mga kabombo ng hanggang 3 metrong taas ng daluyong at nasa ilalim naman ng mas mababang kategorya, ngunit mapanganib pa rin yung orange category, yung ilang bahagi po ng Samar at Northern Samar at pati na yung Southern Leyte at Surigao del Norte. Ang mga baybayin sa mga naturang probinsya ay naasahan na makakaranas ng hanggang 2 metro na taas naman ng daluyong. Samantala nakapairal din ang yellow alert
na katumbaso ng 1 hanggang 2 metrong taas ng daluyong sa mga sumusunod na probinsya. At kabilang ho dyan mga kabombo ang Agusan del Norte, Aklan, Antique, Biliran, Bohol, Camiguin, Capiz at Cebu, Guimaras, Iloilo, Leyte, Masbate, Misamis Oriental, Negros Occidental at maging Negros Oriental at ang Northern Samar Occidental at Oriental Mindoro, Palawan, Romblon, Samar at ang Western Samar, yung Siquijor, Sorsogon at Southern Leyte, Surigao del Norte at Surigao del Sur. Paalala ng mga eksperto para sa mga mamamayan sa mga nabanggit na lugar, iwasan muna ang pagtungo sa mga baybayin at kansilahin ang maritime activities at lumayo sa mga dalampasigan habang umiiral ho ang epekto ng bagyo. Sa karagdagang pang mga update, mga kabombo Star Nation, dumako na tayo muna sa mga report ng ating provincial station doon sa bahagi ng Eastern Visayas. Ang Department of Social Welfare and Development nakapreposition na ang mga relief goods para yan sa paparating na bagyong Tino sa Eastern Visayas. Kunin natin sa linya ang Bombo Radyo Tacloban. Yes, nakahanda na nga yung Eastern Visayas sa posibleng magiging epekto ng paparating na Typhoon Tino mamayang hating gabi. Nakahanda na ang Department of Social Welfare and Development o DSWD Regional Office 8 sa posibleng maging epekto ni Typhoon Tino na inaasahang posible namang maglalandfall sa posibleng 3 lugar tulad ng Saguian, Eastern Samar, probinsya ng Leyte at Dinagat Island sa Mindanao. Mamayang gabi o madaling araw ng Martes, Nobyembre 4, taong 2025. Ayon kay Kenny Unay, itong Disaster Response Monitoring Information Center ng DSWD Regional Office 8, nakapreposition na mga relief items, food packs at non-food items na pwedeng ipamigay sa mga maaapektuhan ng nasabing bagyo. Dagdag pa ni Unay na sa ngayon mayroon silang 134,531 na family food packs na nagkakahalaga ng 77.1 billion pesos, 20,664 na mga assorted non-food items na nagkakahalaga naman ng 35.2 million pesos at 18,473 naman na nagkakahalaga ng 16.9 billion pesos para sa mga ready-to-eat food items at mga bottled water. Kabi-kabila na rin ang mga isinasagaw mga preemptive evacuation ng mga local government units sa buong rehiyon para sa inaasahang epekto ng bagyong Tino. Sa Eastern Samar, ayon kay Police Colonel Ernesto Macasil, yung Provincial Director ng Eastern Samar Police Provincial Office, mayroon ng 15 pamilya ang nag-evacuate na kung saan mayroong 50 na individual at inaasahang madadagdagan pa ito sa mga susunod na oras. Narito ang ating pakipagpanayam kay Mr. Kenny Unay, yung Disaster Response Monitoring Information ng DSWD Regional Office East. Currently po, we have 91 strategic prepot sites po na meron pong family food boxes at saka assorted non-food items. Ito po yung mga kits po natin na family kit, hygiene kit, sleeping kit, and kits. So currently po meron tayong 134,531 family food boxes. So that is equivalent to 77.1 million po. And we also have 20,664 assorted non-food items equivalent to 35.2 million. And ready-to-eat food na 18,473 equivalent to 16.9 million. And bottled water at 6.6 liters na 4,950 equivalent to 371,000 plus. So sa isang family po with a composition of 5 members, pwede po itong umabot ng 2 to 3 days po yung isang family food pack. Samantala, nananatili namang may mga kuryente pa ang buong Eastern Visayas. Nagpalabas din ng mga executive orders sa mga provincial government sa buong Region 8 na nag-a-activate ng kanilang disaster response. Nagpalabas na rin ng cancellation ng flights ang Civil Aviation Authority of the Philippines para naman sa mga sumusunod na mga flights na papunta sa Tacloban Airport, maging sa Borongan Airport ng Philippine Airlines. Bombo Jai, Bombo Dennis. Okay, Bombo Max, ang concern namin sapagkat binabanggit nga ng Department of Science and Technology na posibleng yung dinaanan
ng Super Typhoon Yolanda dati ang maaaring tawirin nitong bagyong Tino. So after several years, ano na ba yung improvement naman dito sa mga dinaanan ng Super Typhoon Yolanda batay sa inyong obserbasyon at pakikipag-ugnayan yan sa mga local disaster officials natin? Yes, so Bombo Dennis, actually kanina binisita ng ating team doon o sa isa sa mga Yolanda housing na nandito no sa Tacloban City, at doon sinabi ng ilan na naghahanda sila no, na like mga nakaimpake na yung kanilang mga gamit, at yung ilan naman ay handa sila pumunta sa evacuation center. Kaso yung kanilang pinoproblema lang no, Bombo Dennis, malayo daw no yung evacuation center mula doon naman sa kanilang Yolanda housing unit no dito naman sa Tacloban City. Pero yung kanilang sinasabi pa rin no, Bombo Dennis, yung mga babae, pati rin yung mga anak, yung mga lolo, lola, sila yung kanilang prioridad na talagang papunta sa evacuation center. So doon sila magmamalagi hanggang sa magpapalipas no matapos ng posibleng landfall nitong bagyong Tino. And may iwan na Bombo Dennis sa kanilang mga kabahayan ay yung mga lalaki naman o yung mga tinatawag natin ng mga padre de familia ng bawat household. So mananatili sila doon sa kanilang mga kabahayan na Bombo Dennis. So ito nga no kasi supposedly din Bombo Dennis no this week ay anibersaryo, 12 taon matapos manalasa ang super bagyong Yolanda. Tapos ito no Bombo Dennis yung sasalubong no dito sa ating panibagong linggo at panibagong buwan ng Nobyembre. So may mga alaala no Bombo Dennis na muling bumabalik, and yung mga traumatic experience na naranasan ng ating mga kababayan dito no sa Tacloban City at maging sa buong Eastern Visayas na nangyari 12 taon ang nakakalipas ay muling bumabalik yung mga alaala no Bombo Dennis, kasi nakikita rin natin actually sa mga social media, for example sa Facebook, Instagram, doon no Bombo Dennis na kinukumpara sa Yolanda no itong kaparating na si Bagyong Tino, which is may mga iilan na nagsasabi na hindi naman ito dapat ikumpara kasi yung kapareho lang nito ay yung track ng Super Bagyong Yolanda pero hindi yung lakas nito Bombo Dennis. So, yun, pinapaalala nila na instead daw na makatulong, mas lalong binibigyan ng panic attack, kumbaga no Bombo Dennis, bumabalik yung mga traumatic experience ng ating mga kababayan mula dito sa Eastern Visayas dahil nga dito no sa Bagyong Tino, Bombo Dennis. Okay. By the way, ang nagsabi naman nung parehong analysis ay mismo ang State Weather Bureau dahil bahagi na rin ng pagbibigay ng abiso para makapag-ingat yung ating mga kababayan dyan. By the way, yung ating lagay ng panahon sa kasalukuyan para at least magkaroon ng ideya yung ating mga kababayan na nakasubaybay sa atin, yung may mga kamag-anak dyan sa Eastern Visayas na mga overseas Filipino workers na nag-aalala sa kalagayan. Kumusta ang kasalukuyang sitwasyon? Yes, no Bombo Dennis. Simula kagabi actually, maobserbaran na hindi maulan yung panahon dito sa Tacloban at pati na rin sa buong probinsya ng Leyte. No? Kagaya din nangyayari ito noong Yolanda. Before manalasa si Super Bagyong Yolanda, ganun na ganun din yung sitwasyon na naranasan dito sa Tacloban City na bago yung araw ng paglandfall ni Bagyong Yolanda no Bombo Dennis, talagang masasabi mong walang paparating na bagyo o kalamidad dahil kalmado yung panahon. Nagpapakita yung buwan, yung mga bituin sa kalangitan ng gabi. Tapos no Bombo Dennis, kanina rin ng umaga, makulimlim lang. Hindi maulan, hindi maaraw, pero walang hangin. No, na bugso ng hangin nararanasan dito naman no, sa Tacloban City. Pero mga bandang alas 10 ng umaga, alas 11 ng umaga, kani-kanina, nakaranas na tayo no Bombo Dennis naman nito na mga panakanakang pag-ulan no Bombo Dennis, pero wala pa itong kasamang pagbugso ng hangin no Bombo Dennis, which is nagbibigay din ito ng panahon para sa ating mga kababayan dito sa Eastern Visayas na talagang maghanda para sa magiging posibleng epekto ng Bagyong Tino mamayang hating gabi, Bombo Dennis.
And Bombo Max? Yes, at yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Max Montenza and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! 23 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Inaasahan direktang maapektuhan ng Bagyong Tino ang hanggang halos 40 na mga probinsya sa malaking bahagi ng ating bansa. Batay nga sa impormasyon na inilabas ng Department of Interior and Local Government Central Office, ay kinakailangan na iba yung paghahanda ang gawin ng mga lokal na pamahalaan doon sa mga daraanan ng naturang sama ng panahon. At kaugnay pa rin ang ating tinutugay-gayang epekto o posibleng epekto ng Bagyong Tino. Kapiling na natin sa ating linya ng komunikasyon ang Administrator ng Department of Science and Technology, Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, si Dr. Nathaniel Serbando. Pabati muna natin sa Bombo Radio Philippines, nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Welcome to the program, Dr. Serbando. Okay. Bombo Dennis at Bombo Jai. Magandang araw po sa inyo. Bagamat doon ho sa ilang mga lugar ramdam na at hindi kagandahan ng araw, pero importante na makapaghanda po yung ating mga kababayan. Nababanggit ho kasi na ito ay talagang maglalandfall, unlike nung ilang mga bagyo na dumaan ho sa atin, mga daplis lang or kung naglandfall man ay kumbaga maliit na bahagi. Pero ito mukhang Luzon, Visayas at Mindanao ho ang nasasaklaw. Ano ho ang overall na pagtingin natin dito sa magiging epekto ng bagyo, Dr. Serbando? Ito po yung bagyong Tino ay talagang maglalandfall ito sa may Eastern Visayas. Katunayan po itong pinaka-latest bulletin kanina na pinalabas ng Pag-asa, DOST Pag-asa around 11 AM. Ito ay naging isang typhoon na, no? Nag-intensify pa dahil kaninang umaga ang kategory niya ay severe tropical storm. So habang papalapit siya sa ating kalupaan na may Eastern Visayas, ito ay naging isang typhoon na may taglay na lakas ng hangin na umabot na ng 120 kilometers per hour at bugso na umabot ng 150 kilometers per hour. Kumikilos naman po ito sa bilis na 25 kilometers per hour, generally west-southwest. At kaya nga po, ito ang tinutumbok niya yung dito po sa may southern portion ng dito ng Samar Island. Okay, Dr. Serbando, we're just curious about this, dahil sinasabi natatawirin nito yung kapareho halos ng dinaanan ng Super Typhoon Yolanda. Sa ganitong panahon ba ay normal ba na dyan talaga dumadaan sa naturang mga lugar ang mga bagyo, o ito ay kumbaga once in a blue moon nangyayari yung ganyang tracking ng sama ng panahon, lalo na ito may kalakasan din, typhoon category kanyo, Dr. Serbando? Mga bagyo na towards the last part of the year, sa mga buwan ng October, lalong-lalo na November at December, talagang generally ang ito ang mga bagyo ay landfalling at karamihan ay talagang Visayas ang naapektuhan, kung hindi man northern portion of Mindanao or Kabikulan. Ito talaga yung normal na dinadalanan ng bagyo kapag during the months of November, December. Kaya nga matandaan natin ang mga bagyong Yolanda, Odette ay halos kapariho ng bagyong nung kilos ng bagyong Tino sa kasalukuyan.
Dr. Servando, itong storm surge ang isa ho sa mga inaalala ng ating mga kababayan, lalo na yung nandyan sa may mga dalampasigan dahil nandyan din naman daw yung kanilang kabuhayan, kaya dyan sila nagtayo ng kanilang mga bahay. So ano ho ang inaasahan natin dito, and even dito sa Metro Manila, meron ho ba tayong posibleng maging epekto na storm surge na aasahan dito ho sa Bagyong Tino? Yeah, inasahan natin ang storm surge na abot ng mahigit 3 meters, lalong-lalo na sa mga areas na direktang matatamaan ng Bagyong Tino. Sa kasalukuyan, signal number 3 pa lamang po ang nakataas, but inasahan natin na tataas pa ito hanggang signal number 4 habang papalapit ang bagyo. Now, ang nasa high risk na mga lugar na maaaring mapiktuhan ng more than 3 meters na storm surge, ito po yung mga lugar ng Dinagat Islands, Eastern Samar, Leyte, Samar, particular ng Western Samar at Surigao del Norte. Yung mga dalampasigan sa mga lugar na ito ay ang ating mga kababayan na nanirahan dito ay pinapayuhan natin na matnyag at maging handa no, sa pagtaas ng tubig dagat dahil sa malakas na hangin. Okay. May nakikita ho ba kayong konsentrasyon ng kaulapan na posible na magdala ng mga matinding pag-ulan doon sa mga lugar na meron hong volcanic activity like Negros Island, sapagkat di kaila sa atin na nagkaroon ng pagsabog itong bulkan ho na ito at nagkaroon ng ashfall at yung tendency kanyo na makaapekto sa malaking bahagi kasama din yata itong Negros Island. Hindi kaya magkaroon ng epekto ho, yung lahar flow, ika nga, Dr. Servando? Yung lugar na direktang matatamaan, lalong-lalo na ng sentro ng sirkulasyon ng Bagyong Tino, ay hindi lamang lakas ng hangin ang mga asahan, kundi malakas na pag-ulan na more than 200 millimeters of rain. Ang may diameter, may radius ito na 300 kilometers mula sa gitna. Ito yung talagang pinaka-core na sirkulasyon ng Bagyong Tino. Now, tungkol sa storm surge kanina, tinatanong po ninyo kung mapiktuhan ng Metro Manila. Very unlikely naman na magkakaroon po ng wind signal ang Metro Manila, kaya hindi po natin nakikita na mapiktuhan ng storm surge. Bagamat malakas ang paghangin dahil sa umiiral na amihan o shear line na pinalakas nitong bagyong si Tino. Now, itong yung mga pag-ulan, in fact, may mga lugar na pinaproject namin. Tama po, bukas, lalong-lalo na ang bagyong Tino ay tatahakin ang Visayas, ang Cebu, ang Negros Occidental, maging the whole of Panay Island ay makakaranas ng more than 200 millimeters of rain, meaning intense to torrential rain dahil inasahan na dito dadaan talaga ang bagyo. Now ang Canlaon volcano nagkaroon po ng mga minor eruption at ito ay may mga nag-release ng ash, no. So, isang hazard siguro dahil malakas ang pag-ulan sa area, ito yung lahar flow. Kaya binapayuhan natin ating mga bayan, lalong-lalo na sa mga ilog na malapit sa bulkan. May mga lugar o municipality na maaaring mapiktuhan. Kaya pinapayuhan natin ating mga kababayan na hindi lamang baha, but yung posibleng pagbaba ng lahar ay magdulot ng panganib sa kanila. Ang akin pong katandem si Bombo Jaira, may ilan din pong katanungan para sa inyo. Bombo Jai? Sir, nais din namin na humingi ng abiso and assurance sa inyo as well para sa ating makababayan doon sa Eastern Visayas. Kasi nga dahil sa previous din nila na experience sa Super Typhoon Yolanda, is yung sa iba nag-cause ng mga trauma, and now mayroong similarities daw, may comparison. Ano po yung may bibigay natin abiso para sa kanila, sir? Bagaman ang track ng Bagyong Tino ay maaaring may similarity sa
track ng bagyong Yolanda. But in terms of intensity, di hamak naman na mas malakas ang bagyong Yolanda kumpara dito sa bagyong Tino. Ating matandaan, ang Yolanda ay umabot yata ng 275 or even more kilometers per hour. Samantalang itong Tino, right now 120, bagamat na tataas pa, but within the typhoon category. Ang Yolanda ay super typhoon. So, ganun pa man, hindi natin binibigyan imagination ng ating mga kababayan na dahil relatively weaker siya than Yolanda, ay hindi na maganda. Signal number 4 pa rin ang maaring maitaas sa lugar na inapektuhan din ng Yolanda. At of course, masahan natin ang malakas ng pagulan, malakas na hangin na magdulot ng mga pagbaha, maaaring landslides, at of course, ito yung storm surge. Ang signal number 4 ay magdulot din ng storm surge na abot ng more than 3 meters, no? Kaya kailangan pa rin maghanda ang ating mga kababayan at habang papalapit pa lang ay possible ay gumawa ng tamang hakbang, lumikas kung kailangang lumikas, at ang mahalaga sundin ang pinairal ng kanilang mga lokal na pamahalaan upang maibsan or maiwasan ang anumang magiging epekto ng pagdaan ng bagyong Tino. With that, maraming salamat po Dr. Servando sa mga impormasyon na ibahagi po ninyo sa ating mga kababayan habang tayo naghahanda dito sa epekto ng bagyo. Thank you so much. Walang naman po, at maraming salamat sa pagkataon na ito na maipaliwanag namin ang pagkahandaan nitong bagyong Tino. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang Administrator ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, si Dr. Nathaniel Servando. Abangan pa mamaya mga kabombo, mga karagdagang update hinggil pa rin sa bagyo at mga kaakibat ho nitong epekto na atin hong tinutugay gayan. Sa ibang balita muna tayo, malabo pa rin na makabalik sa bansa si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte habang nagpapatuloy ang pagdinig o pag-handle ng kaso ng International Criminal Court dahil na rin sa kasong crimes against humanity. Ayon kay Attorney Maria Cristina Conti, Assistant to Counsel ng International Criminal Court, biktima ng mga extrajudicial killings ang nagpupursige para sa kaso, kaya mahirap umano na masabi na makakabalik pa sa bansa ang dating presidente. Ayon kay Attorney Conti, alam ng International Tribunal na sa Pilipinas naganap ang mga krimen at patuloy na nananatili sa kapangyarihan ang kampo ng mga Duterte at ang ilang kaanak ay nakapwesto pa rin sa gobyerno at naghain na nga mga kabombo ng apila ang panig nitong si Duterte para naman sa pansamantalang kalayaan at yan ay kaugnay pa rin ng pagnanais na maiuwi ang dating presidente, ngunit mababa umano ang tsansa ng tagumpay nito. Ibinunyag din ni Attorney Conti na posibleng ilipat si Duterte sa ibang bansa, ngunit hindi malinaw kung anong bansa ang tatanggap sa kanya. Ipinaliwanag pa ng International Criminal Court ang confirmation of charges na isasagawang hearing ay nakatakdayan noon pang Setyembre ng taong ito, ngunit dahil nga sa kahilingan ng depensa ay nanatiling hindi ito naipursige at naipagpaliban ang naturang schedule. At patuloy naman ang pagtutol ng panig ng prosekusyon at ng mga biktima sa pansamantalang pagpapalaya kay Duterte upang maiwasan umano ang pagtakas at panghihimasok na rin doon sa mga testigo o yung intimidation na posibleng sapitin ng mga testigo sa kasakali na ito'y pansamantalang makalaya ang dating Pangulo. Sa karagdagan pang balita, nagbabala ang Department of Information and Communications Technology sa publiko dahil sa inaasahan na malawakang traffic flood at distributed denial of service attacks
na mangyayari sa internet sa darating na 5 ng Nobyembre. Isang uri ho kasi ito ng cyber assault na maaaring magdulot ng matinding pagkaantala sa pag-access sa website at applications. Inihalin tulad ito ng Department of Information and Communications Technology sa isang matinding traffic jam sa internet. Sabay-sabay na sinusubukan na pasukin ng mga hackers ang partikular na mga website at mga applications na magre-resulta naman sa pagbagal ng serbisyo o hindi agad mabuksan ng mga site, applications at iba pa na para bang sinadyang isara ang daanan patungo sa lehitimong gumagamit nito. Bagamat nilinaw ng Department of Information and Communications Technology na walang personal na account, data o kaya ay pera ang mananakaw sa ganitong sitwasyon, hindi naman may kakailangang epekto nito sa mga negosyo dahil babagal ang serbisyo at iba pang pang-araw-araw na online transactions na kanilang ginagawa. Tiniyak pa ng ahensya na mahigpit na minomonitor ng kanilang tanggapan ang sitwasyon at nakahanda naman kaugnay sa mga kaukulang hakbang upang mapigil ang malawakang epekto ng cyber attacks na maaaring mangyari. Sa bahagi ito mga Monster Nation, dumako muna tayo sa mga balita na tinutukan ng ating news team. Ang pagkakaroon ng state witness sa missing Sabongero case, pinauubayan na ng Department of Justice sa prosekusyon. Itong ahensya nilinaw na hindi otomatikong guilty sina Atong Ang at iba pa sa mga pagdetermina ng mga ebidensya kaugnay sa missing Sabongeros case. Yan ang mga balita na tinutukan ni Bombo Grant Hilario. Inihayag ng Department of Justice na mananatiling pribado at hindi isa sa publiko ang status sa aplikasyon maging state witness ang lumutang na testigong si alias Totoy o Julie Dondon Patidongan. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Attorney Polo Martinez, tagapagsalita ng Kaguran, tumanggi muna siyang magbahagi ng kumpirmasyon kung mayroon mang ganitong aplikasyon si Patidongan. Aniyay, confidential ang patungkol rito sapagkat ganyay hindi maaaring ibahagi ang kung anuman ng status sa evaluation ng prosekusyon sa mga testimonya, affidavit at pahayag na ibinagi sa tanggapan ukol sa missing Sabongeros case. Dagdag pa niya, ang pagtanggi na kumpirmahin kung may isinumiting aplikasyon si Patidongan para maging state witness ay upang mapangalagaan ang integridad sa isinasiguang evaluation ng mga taga-usig. Sir, isa po sa mga respondents ay maging si alias Totoy o si Julie Dondon Patidongan. Sir, if you may clarify lang sir, kumusta po ba? Nag-apply po ba siya ng application for state witness or kung nag-apply po siya, kumusta po yung status ng kanyang state witness application? So, with respect to Patidongan, we, as of now, as to not preempt yung evaluation or any, not just of his statements, of their statements alone. Diba? But we cannot preempt it. And by that, I mean, hindi po namin pwede sabihin ano nagiging evaluation ng mga taga-usig din regarding their affidavits, the contents of their testimony, if they will fit the criteria for state witness. So that's still left to the discretion and the judgment of the panel of prosecutors. As to your question, Grant, kung nag-file po sila, again, I also cannot give a confirmation because, again, all these matters are kept confidential for the purpose of ensuring the integrity of the proceedings, of the evaluation of the contents of their testimony. Kaugnay prito, kanyang ibinagi na nasa prosekusyon ang determinasyon kung kinakailangan pang kumuha ng state witness para sa missing Sabongeros case. Aniyaya, may mga kondisyon na sinusunod hinggil rito na maigpit ipinatutupad para sa pagkakaroon at pagkuha man ng state witness sa kaso. Muli, narito ang pahayag ni Justice Spokesperson Polo Martinez sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. Pero sir, we can say naman na sa kasong ito, possible na kumuha ang ating estado ng state witness para mag-drive itong kaso laban sa mga respondents, sir. Yung po question na yan, again, will depend as well to the panel of prosecutors. Kasi under the law, may mga condition po na kailangan i-satisfy before one could be considered as a state witness. Gayang-gaya ng number 1, there is no other direct testimony available. Number 2, there's absolute necessity for that testimony. Number 3,
The accused, whose testimony will be used, is not the most guilty, among others. So, makikita niyo po dun sa mga requirements na talagang stringent. Stringent requirement siya, strict requirements na kapag hindi natupad, hindi po siya po pwedeng maging state witness. And ito whole process na to is determining kung may absolute necessity nga ba sa mga testimony nila para maging state witness. Kasi kung hindi po, hindi rin po sila pwedeng maging state witness. Maalalang natapos na ng panel of prosecutors ang preliminary investigation sa inihaing mga reklamo sa tanggapan laban kina Charlie Atong-Ang, Gretchen Barreto at iba pa. Submitted for resolution ang mga ito, partikular sa kidnapping with serious illegal detention at multiple murder complaints kontra sa mga respondents sa pagkawala ng mga sabongero. Ngunit nilinaw ng kagurana na hindi ito nangangahulugang otomatikong kinukonsidera bilang may sala ang mga nabanggit na individual hinggil sa kaso. Ano po ba directly na kapag na-determine ng panel prosecutors na meron tayong sapat or suffice na evidence, na prima facie evidence, is pwede po ba natin masabi na agad-agaran na itong mga respondents na ito ay talagang sakot at may kinalaman sa pagkawala ng mga sabongero, sir? At this stage, no, Grant, it's not accurate to say na sapat na ebidensya to hold them guilty. Okay? Kasi ang trabaho ng taga-usig is to just determine if yung case will be enough to stand trial. Kung may sapat na ebidensya na, to proceed to trial. I'm glad that you mentioned kanina yung standard of proof, which is prima facie evidence with reasonable certainty of conviction. Ibig sabihin yan na may sapat na nakatiyakan na yung ebidensya sufficient. But to hold people to trial, to hold the accused to trial, and that malakas ng ebidensya against them pagdating sa court. But that does not mean na guilty na sila agad. Because pagdating sa court, wala na pong kapangyarihan ng prosecution insofar as determining the guilt of the accused. Nasa huwes na po yan. Nag-uulat mula Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo! Abangan pa mga kabombo at mga ka-Star Nation ng iba pang bahagi ng ating mga exclusive interviews kaugnay ho dyan sa mga napapanahong paksa natin hong tinutugay-gayan dito sa ating bansa. Samantala, sa ibang balita naman ng Philippine National Police ay pinaghahandaan ang posibleng epekto ng bagyo na tatama sa ating bansa. Paano kaya naghahanda ang mga nasa hanay ng pambansang pulisya? Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Bea Pinisa. Inihayag ng Philippine National Police sa pinaghahandaan na rin ng kanilang hanay ang mga posibleng epekto ng bagyong Tino sa loob ng bansa. Ayon kay Acting Philippine National Police Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Naratatis Jr., dito pa lamang nakaraang Biyernes ay inatasan na niya ang iba't ibang unit ng pambansang pulisya para sa implementasyon ng Oplan Saklolo. Maliban dito ay may mga iba pang mga operational plan na nakahanda ang Philippine National Police para sa mga bantang dala ng naturang sama ng panahon. Friday pa lang, we send out memo directive to different units to employ our Oplan Saklolo and other related implementation plan, operational plan with regards to the Typhoon Tino. Kasunod dito, batay na rin sa Bulletin number 4 na inilabas ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, inaasahan na ng Philippine National Police ang landfall ng severe tropical storm Tino mamayang 2:00 ng madaling araw. Ayon kay Deputy District Director for Administration Police Colonel Jesse Tamayaw, nakataas ng full alert status sa mga bahagi na madadaanan ng bagyo gaya ng Eastern Visayas, Negros Island Region, Western Visayas, sa Calabarzon, timog na bahagi ng Bicol Region at hilagang bahagi ng Caraga. Inaasahan naman na sa Huwebes sa parehong oras ay posibleng makalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Tino. Based on that bulletin number 4, yung bagyo is around 430 kilometers eastern of G1, Eastern Samar. So we expect na based on that bulletin issued by PAGASA, we expect to landfall 2 a.m. Mamaya madaling araw. And then it is expected to be out of power Thursday 2 a.m. also. So with that, we already issued a full alert status for those lahat ng mga tatamaan nitong bagyo, particularly
Region 8, of course, Region NIR, Region 6, 4B, and kasama rin yung southern part of Region 5, the northern part of Region 13, particularly Dinagat and Surigao del Norte. Ayon pa kay Tamayaw, bilang paghahanda sa bagyo, otomatikong na-activate na rin ang mga Disaster Risk Reduction and Management Task Group sa mga police regional offices, katuwang Disaster Risk Reduction Management Coordinating Council, upang masiguro na magiging maayos at well-coordinated ang mga ikakasang operasyon bilang paghahanda sa mga epekto nito. Agad na rin pinapalikas sa mga pamilya sa mga shoreline areas para matiyak na magiging ligtas sa mga residente sa mga lugar na posibleng salantain ng sama ng panahon. So also, once kasi na merong ganon, we automatically activate our Disaster Incident Management Task Group of all regional offices, yung mga PROs natin, PPOs, including our stations as part of their preparations. That is in coordination with the local Disaster Risk Management Coordinating Council para coordinated yung mga response natin. So also part of our preparation and yung preemptive evacuation natin, lalo-lalo natin sa mga nakatira sa mga tabing baybayin ng mga dagat. Samantala, inaasahan naman na ang lakas ng naturang bagyo ay nasa signal number 4 kumpara sa naging lakas na dinala ng Yolanda ng nagdaang mga taon. Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza. And this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito namang lalaking nagsuot ng uniforme ng pulis bilang Halloween costume, humingi ng tawad sa kapulisan at publiko. May mga report dyan si Bombo Jello Agadan. Humingi ng tawad ngayong araw sa Philippine National Police at publiko si Daryl Isidro kaugnay ng pagsuot niya ng uniforme ng pulis sa isang Halloween party na ginanap sa Makati City. Ayon kay Daryl, kaya umano naisipan niya na magsuot ng uniforme ng pulis bilang costume sa Halloween party dahil sa malaki ang paghanga niya sa mga kapulisan. Kinukonsidera niya itong mga superhero na nagtatanggol sa mga mamamayan. Hindi niya umano naisip na hahantong sa muntikang pagkakakulong ang kanyang ginawa. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang pahayag ni Daryl Isidro, ang party-goer na nagsuot ng uniforme ng pulis. Ako po ay lubos na humihingi ng pasensya at buong kababaang loob at humihingi ng kapatawaran. Hindi ko po intensyon na mabastos ang uniforme ng mga kapulisan at ang ating ng opisina. Isip ko lang po yung mga pulis, siya yung tagapagtanggol, mga superhero, mga superhero po. So yung pong pumasok sa isip ko na superhero po yung mga ating mga kapulisan na nagtatanggol sa ating mamamayan po at sa ating lipunan. Tinanggap naman ni National Police Commission Vice Chairperson at Executive Officer Attorney Rafael Vicente Calinisan ang paghingi ng tawad ni Daryl kung saan pinulit nito mismo sa harap ni Daryl ang show cause order. Ayon kay Calinisan, bagamat mali ang ginawa ni Daryl ay dapat patawarin na lamang ito sapagkat kusa naman itong lumutang at humingi ng tawad. Nagsisisi naman na umano ito kung kaya't dapat ay tapusin na ang issue sapagkat mas marami pa ang mga importanteng usapin sa bansa ang kailangang mas pagtuunan ng pansin. Dagdag pa rito, nanawagan din si Calinisan sa PNP na patawarin na lamang si Daryl dahil sa nagkamali lang ito at mukha namang walang intensyon na sirain ang imahe ng kapulisan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Rafael Vicente Calinisan, NAPOLCOM Vice Chairperson and Executive Officer. Nothing can stop any law enforcement agency. Lalong-lalo na ang PNP, sila yung apektado dito eh. 'Di ba? Uniforme nila yung suot-suot ni Da. Pero siguro ako na nakikiusap. Bilang kuya ninyo, bilang tagapagtanggol ninyo, siguro tapusin na natin tong eksena na to ngayong araw na to. Nagsisisi na rin yung tao. I think the lesson has been learned. Mukhang wala namang intensyon na sirain yung reputasyon ng kapulisan. Matuto tayo magpatawad. Samantala, pinaalalahanan muli ni Calinisan ng publiko na irespeto ang uniforme ng kapulisan sapagkat ito ay sagrado at hindi basta-basta ginagawang costume.
Nilinaw naman ito na hindi porket pinatawad si Daryl ay papatawarin din ang mga mahuhuling gagawa ng parehong pagkakamali. Bawal umano ito sa batas alinsunod sa Article 179 Revised Penal Code of the Philippines kung saan nakasaad dito na ang maling paggamit ng mga uniforme ay may kaparusahan ng pagkakakulong na 1 araw hanggang 6 na buwan. Dagdag pa niya, magsilbing leksyon umano sa publiko ang kamaliang ginawa ni Daryl upang hindi na muling maulit pa. Live mula dito sa Quezon City para sa Bombo Network News, ako si Bombo Angelo Aganan. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Nag-aanyaya sa inyo na makibahagi sa pinakamalaking one-day bloodletting event sa Pilipinas. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Ngayong Nobyembre 15, Sabado, magsama-sama tayo sa 25 lokasyon sa buong Pilipinas. Katuwang ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at ang Philippine Red Cross. Sa mga successful blood donors, makakatanggap kayo ng Dugong Bombo t-shirts while supplies last, plus hot meals and vitamins. Kaya makipag-ugnayan na sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station o sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated through 0917-306-6617. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Para sa cash donations, maaari niyong i-deposit sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Queen Bank Peso Account 008-020-02561 or BDO Unibank Peso Account 004-168-002-903 or Dollar Account 104-160-084-160. Tuloy na tayo sa ating mga balita mula sa mga himpilan. Itong Iloilo City nakahanda na doon sa kanilang pagsasagawa ng evacuation at yung food packs ay naka-ready na rin para sa mga residenteng maapektuhan ng bagyo. Alamin natin ang ulat ng Bombo Radio Iloilo. Nakahanda na ang mahigit 400 evacuation center sa Iloilo City sakaling kailanganin magsagawa ng preemptive evacuation dahil sa Bagyong Tino. Sa isang panayam ng Bombo Radio kay Joy Fantilaga Gorzal, tagapagsalita ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas, sinabi nitong nakapreposition na rin ang mga food packs sa lahat ng distrito upang maipamahagi agad sakaling lumika sa mga residente mula sa kanilang mga tahanan. Pinaalalahanan din lalo na ang mga nakatira sa mga lugar na madalas bahain, mabababa at sa mga baybaying dagat na makipag-ugnayan agad sa mga opisyal ng barangay upang makalikas kung kinakailangan kapag lumakas ang hangin at ulan. Tiniyak din na naka-monitor 24/7 ang Iloilo City Operations Center upang agad makaresponde at makapagbigay ng mga abiso sa mga residente kasabay ng pananalasa ng bagyo. Napagalaman din na suspendido ang klase ngayong araw sa lungsod ng Iloilo, pati na rin sa maraming bayan sa lalawigan bilang paghahanda sa posibleng epekto ng bagyo. Pinapayuhan po natin ang mga residente sa coastal at low-lying areas na makipag-ugnayan po sa kanilang mga barangay officials at maging handa sa posibleng preemptive evacuation kung lalala ang lagay ng ating panahon. Ang ating Iloilo City Disaster Risk Reduction Management Office, ang ating Operations Center ay nakamonitor 24/7 at nakahanda kung sakaling kailangan ang agarang pagresponde. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo Gisa Parios. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Diyan naman sa bahagi ng Central Visayas, lahat ng biyahe sa Pantalan ng Cebu kanselado. Ang Coast Guard District Central Visayas naka-heightened alert na. May mga report dyan ng Bombo Radio Cebu. Isinuspindi ng Cebu Port Authority ang lahat ng biyahe ng barko sa Cebu Ports dahil sa Bagyong Tino na inaasahang maglalandfall bukas. Ito ay sa kabila ng inaasahang pagdagsa ng mga pasahero, lalo na't katatapos pa lamang ng obserbasyon ng Kalag-Kalag 2025. Sa panayam ng Bombo News Team kay Mary Nol Bulasa, Public Relation Officer ng Cebu Port Authority, na lahat ng biyahe ng mga shipping lines ay nakansela dahil sa hindi ligtas na paglalayag sa kadagatan.
Pinayuhan din ang mga pasahero na manatili na lang sa loob ng kanilang mga bahay at maghanda para sa paparating na bagyo. Sa kabilang banda, batay sa pinakahuling datos, nakapagtala ang Coast Guard District Central Visayas ng 477 na stranded na pasahero, 21 barko at 78 rolling cargos dahil sa kasalukuyang kondisyon ng panahon. Samantala, 129 naman ang barko at 12 motorbangka ang kasalukuyang nanatili sa mga daungan ng Central Visayas. Sa panayam ng Bombo News Team kay Coast Guard District Central Visayas spokesperson Abel John Lumboy na ang puwersa ng CG7 ay nasa heightened alert status at aktibo rin silang nakikipag-ugnayan sa District Command Center na nakabantay sa panahon 24/7. We are on heightened alert as we continue to monitor the effect of Tropical Storm Tino. Our District Command Center is actively connected via Zoom with the OCD 24/7, and we also have a fast coordination with other agencies for response safety. With regards naman sa cancellation of trip, the Coast Guard District Visayas issued travel advisory. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo John Nakanyati. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Mga kabombo, mga Kastar Nation, para laging updated sa mga balita, tumutok sa mga himpilan ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. At dyan sa rehiyon ng Mindanao na posible hong maapektuhan itong paparating na sama ng panahon, masusubaybayan ang mga balita. Halimbawa, dyan sa bahagi po ng Davao Region, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Davao. Sa Northern Mindanao, Bombo Radio Cagayan de Oro. Sa Caraga Region, Bombo Radio Butuan. Habang sa Socsargen, nariyan naman ang Bombo Radio Jansan. At sa mga hiligay non-speaking sa Mindanao, available ho at mapapakinggan, mapapanood ang Bombo Radio Coronadal. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers dyan sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Malaybalay. Para naman sa mga Chabacano, nariyan ang ating news, music and entertainment station, ang Star FM Zamboanga. Sa Zamboanga del Norte, nariyan ang Star FM Dipolog. At sa Central Mindanao and Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos, narito ang ating oratio, Impirata for Deliverance from Calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo Star Nation, para sa ating Christmas countdown, 52 days to go before Christmas Day. This Christmas we share the love. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. News and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube,
TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pag karon para sa sining epekto ni Bagyo Tinyo or Bagyo Tino. Standby sa aton sining mga kabombo. Oras na ton 2 minutos nakaligad sa tak ng alauna. Oras 2 minutos nakaligad sa tak nga launa. All right, sige. Sa liwat no sa aton sining pagpangalagad balik na diri sa pagpalayag sa Bubuanay sa udto. At the same time ay araman sang mando kagina ang aton sining alkalde sa sining pagpatigayon sang preemptive evacuation para sa aton sining mga pumuluyo diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Check naton bala si Bombo Hana andasa sa iya sining follow-up report. Bombo Hana sa report, please go ahead. Panaog ni Mayor Isa Treñas sa Executive Order number 121 o Executive Order nga nag-adapt man sa recommendations ng Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Council para sa mandatory preemptive evacuation sa mga komunidad kag barangay nga nag-reside sa malapit sa mga o kung matawag nga high risk and high exposure sa ining Bagyong Tino Bombo Cham. So bunga aga, ginapanaog man ini kadungan man sang suspension sa klase man sa bunga adlaw, on all levels man no, diri sa masyudad sa Iloilo. Kag ang 27 ka mga barangay ang o kung na-specify diri sa among executive order. Ang una man diri sa bahin man sang Molo, ang Barangay Boulevard, San Juan, Kalumpang Molo, South Baluarte, ang sa distrito sang Molo. Sa distrito naman sang Arevalo, ang Santo Niño Sur, Santo Niño Norte, Calaparan Arevalo, kag sa city proper, ang Barangay Ortiz City proper, General Huge, Rizal Ibarra, Maria Clara City proper, Concepcion, Tanza Baybay, Rizal Palapala 2, Rima Rizal City proper, Rizal Isanzuela, kag Santo Rosario Duran, Veterans Village, Rizal Palapala 1, Tanza Bonifacio City proper, kag sa distrito naman sang Haro amo ang barangay Bitoon, Hinaktakan sa La Paz, Ingore, Barrio Obrero sa Lapuz, Lapuz Norte sa Lapuz, Lobok La Paz, Mansaya, kag man ang 27 tanan ka mga kabarangayan ang paidalom sa mandatory preemptive evacuation. Kag lakip naman diri amo man ang mga kabarangayan malapit sa Haro River, Dungan Creek, Buntatala Creek, Mansaya Creek, Kalahunan, kag iban pa nga mga major waterways diri man sa may syudad sang Iloilo. So kagina sang aga mayara naman sa mga rekolida nga naglibot mamot siya magod nga mapahibalo diri sa mga kabarangayan kinahanglan ng ining preemptive measure agod nga timalikawan kag maapektuhan man sang Bagyong Tino. So subong ang Public Safety and Transportation Management Office man sang Iloilo City, kaupod man ng Iloilo City Police Office, liga ng mga barangay, ang nagadirekta naman nga nag-supervise para man sa mga evacuation. Ang Office of City Social Welfare and Development Office man na nag-coordinar na sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD, agad man nga mag-preparar na sa buwang sang food and non-food provision para sa mga evacuees. May anak man sa mga na-point out na diri ang city government when it comes to evacuation centers and subong ang epektibo November 3, 2025 ang ining executive order. Lakip man sa pagpanghanda diri sa city government Mamotcham, naga 5 billion sa gihapon sa blue alert status ang city government as per recommended by City Disaster Risk Reduction Management Office, meaning mayara na sang 50% of pagpaghanda agad sang mga syudad sang Iloilo and also man sa bahin man sang Kapulisan, City Disaster Risk Reduction Management Office and ang emergency man nga mga responders if ever nga may aras ng mga matabo. So standby na gid ni sila if ever gid ba nga mag umpisa na diri kung magigo na si
Bagyong Tino. So subong sa update man diri sa bahin sa Iloilo City Hall, nag early out naman, gitugutan nga mag-early out diri ang iban nga mga opisina, and then nagapabilin sa gihapon sa skeletal workforce naman ang iban nga mga opisina nga kinahanglanon sang may mabilin nga mga employee kaangay lamang sang City Treasurer's Office kag iban pa nga naga-cater sa mga kliyente Bombo Champ. So subong ang ginapahibalog diri ni Mayor Isa Treñas para man sa syudad sa mga pumuluyo sang Iloilo nga magsunod gid sa mga ginapaidalom mga instructions kag iban pa nga mga bulig kag mangin alerto sa tion man sa ngining bagyo. Ipabati nato na nangin pahayag sa spokesperson ni Mayor Isa Treñas, Joy Fantilaga Gorsal. Bago lang gid panaog sang aton nga alkalde Mayor Isa Treñas ang Executive Order 121 nga nagamando sang mandatory preemptive evacuation sa mga identified naton nga mga high risk coastal and riverside barangays diri sa Iloilo City. So starting alas 3 karon sa hapon magapatuman kita sang mandatory preemptive evacuation base ini sa Executive Order 121 as I mentioned earlier nga nag-adopt sang recommendation man sang aton nga Iloilo City Disaster Risk Reduction Management Council bilang kabahin nato part ini sang aton nga early response sa posible impact sang severe tropical storm nga Tino. Kay based diri sa latest nga pag-asa advisory man ginalauman nga magadala ini sang mabaskog nga hangin kag mamunog nga ulan kag lapnagon nga pagbaha diri sa syudad sa Iloilo. And ang aton coastal areas maka-experience man sang rough seas and possible storm surges, and makapos ini siya sang threat man sa aton sini nga mga residente ilabi na gyud sa mga shoreline and major waterways naton. Amo niyang rason nga di pa panaog ini sang aton sini nga alkalde ang ining executive order sa pagpatuman sang preemptive evacuation. Ang importante diri nga ma-prioritize naton, mauna naton ang kasiguraduhan sa kabuhi sang aton sini nga mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. So ang mga barangays nga ginmanduan para sa evacuation operations nga iga-supervise man ni sa aton nga mga barangay officials sang aton ni Iloilo City Police Office kag sang Public Safety and Transportation Management Office. Amo ining mga coastal barangays naton dira sa Halisa Boulevard, pakadto sa San Juan, Kalumpang, South Baluarte, Santo Niño Sur, Santo Niño Norte, Calaparan, dira sa Molo, pakadto sa Arevalo. Diri sa city proper ang Ortiz, General Huge, Rizal Ibarra, Maria Clara, Concepcion, Tanza, Baybay, Rizal Palapala 1 and 2, Rima Rizal, Rizal Estanzuela, Santo Rosario Duran, Veterans Village, Tanza Bonifacio, and Bitoon. Ang iban nga high-risk areas, amo ni ang barangays along Haro River, Dungon Creek, Buntatala Creek, Mansaya Creek, Kalahunan Creek, kag ang iban pagid naton nga mga major waterways including dira sa may Hinaktakan, Ingore, Barrio Obrero, Lapuz Norte, Lobo, kag Mansaya. Base diri sa EO, manduan man ang tanan nga mga residente within 150 meters from the regular nga high water mark nga gina-require sila nga mag-silo sa aton sini nga mga designated nga mga evacuation centers nga gin-identify sang aton nga syudad. Ilawagon naton karon ang mga designated evacuation centers naton. Ang sa City Social Welfare and Development Office naton, naga-coordinate man sila sa DSWD, DSWD kag nagaprepara na subong sa mga food packs
mga tubig ilim nun, kag iban pagid nga mga essentials para sa mga evacuees naton. At sa iyang preparation nasa aton nga CSWDO since weekend pa, kay sang November 1 sang aga nagpatawag na ni sang emergency meeting ang aton nga alkalde sa aton nga mga cluster heads, no? So para nga mapreparahan naton sa mapreparahan sa nga masimprano ang ining pag-epekto, mga epekto sang sining bagyo. So sang last last night haling kahapon ang aton nga BFP start naman rekorida sa aton nga mga kabarangayan kag sa mga especially sa mga areas nga flood prone para nga ma-inform sila regarding sa mga precautionary measures man nga kinahanglan naton nga himuon, no? Antes ang pagsulod sang bagyo, during pagsulod sang bagyo, during sang bagyo kag after sang bagyo. So inform na ini sila up to the barangay level. But karon sa hapon ang mapatawag sang final meeting ang aton nga alkalde o sa aton nga mga cluster heads, no, to finalize ang mga preparanan naton since November 1 nga preparation naton, and para mahitso na ang tanan, no, may mga naka-preposition na kita nga mga food and non-food items sa kada distrito para nga in case of emergency nga kinahanglan na sang deployment, malapit kumbaga ang kuan sa aton nga mga resources. Ang aton nga mga gamit bala nga halimbawa kung may makalatumbang puno sang kahoy, no, naka-preposition naman ang aton nga mga logistics through our City General Services Office, no. Ara dira naka standby, ready for deployment anytime nga kinahanglanon. And also, ang aton pagid nga ang aton nga na-mention na naton kagina, no, ang pagpatigayo naton sang rekorida sa mga kabaranggayan para ma-inform ang aton sini nga mga pumuluyo sang imminent threat, no, brought by Bagyo Tino. So karon sa hapon ang aton nga mga sa coastal barangays, no, may mandatory na kita nga preemptive evacuation based man sa gipapanaog na executive order ni Mayor Raisa Trenes. Nabatian na nangin pahayag ni Joy Fandilaga Gonzal, ang spokesperson ni Mayor Raisa Trenes Bombocham. Sa subong nag-standby man ang City Disaster Risk Reduction Management Office. Actually, bago lang kailangan natapos man ang meeting with the Office of Civil Defense Region 6 and iban pa nga mga government agencies sa sabi ng pagbaghanda sa Bagyong Tino, and enableon man diri sa latest nga storm surge warning number 4 sa DOST Pag-asa sa idalom diri sa estimated storm surge height of 1 to 2 meters ang Iloilo City. And diri man sa bahin man sa Iloilo Province team, and iniman ang ginasubong ginabantayan, and may patigayonon pa nga pagsinapol man diri si Mayor Raisa Trenes kaupod ang emergency responder and Disaster Risk Reduction Management Office. Agad ma-finalize diri ang mga iban pa nga mga instructions para man sa pumuriyong Ilonggo Bombocham. All right. Na notisyaran ko gani sa Facebook page bala ni Mayor Inday Raisa Trenes deriti may kantanan sa sining evacuation kaya ambal diri ni Mayor Raisa mapost siya kuno sang evac center sa kada district in a while. So nakita naton nga very active ang pag-disseminate sang mga information. Tiyan mo maning ginahulat-ulat sa mga pumuluyo. As of this time, hilabi pa sa sining mga ginmanduan for mandatory preemptive evacuation. Bumbuhan na. Bangod sa sining mga evacuation center bla na dumduman ko naman ang mga wala pa bala matapos nga mga multi-purpose sa building under Iloilo City District Engineering Office. Nga ginareklamo man santo sa mga pumuluyo. Amo na kuntani ni nga mga tsimpo nga mapuslan. Tangaling iti,
ano pagpulos tas ni Bumbuana kay way pamahuman? Amo gani Bombo Cham kay nako gid subong nga bulig ang evacuation centers kun tani kay supposedly daw hindi bala pag kung hindi siya naman nami nga mga eskwelahan na naman ang mga evacuation center sa ining maapektuhan sa Bagyo Bombo Cham. All right. And so subong sa lugang mandiri ang repacking subong and sang relief goods man sa Regional Evacuation Center man ang nagapadayon. Ini si Bombo Hana Mendoza and Dasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa. Ti sa mga kasubong sinigani iya nga mga panyimpo ang mga labing importante kung tani sini nga mga proyekto nga ginagastuhan sa milyones, bilyones ang nagakapusla na kung tani. No? Sa aton sini nga mga kabumbo, just like abi maghambal kita iyati sa tagsa kamangin maulano ng tsimpo, anong dapat sini iya nga anong dapat sini kaglabing importante sini iya nga proyekto kung tani sa aton sini nga mga kuturan. Tiway sa liwan kunti mga flood control project. Kalikiti sa subong sa aton sini nga mga kuturan daw problemado kita sa aton sini iya nga flood control project. Damo ang apektado sinadri sa aton sini nga mga kasimanwa since nga naglupok adtong kontrobersiya man sa bahin iya karon sang dito sa Bulacan sa may Metro Manila kag sa iban pa sining lugar. Halos sa bilog sini nga Pilipinas sa aton sini nga mga kabombo nga konsidente naulamid diri lang mga pangalan sa mga diskaya. And we know for a fact nga diri sa bahin sa syudad sa Iloilo in terms of flood control project sa aton sini nga mga kasimanwa ti dako iya nga porsyon, no? Sang pundo sang gobyerno bilyon ang naglabot kati nakasulod sa account sang mga diskaya sa aton sini nga mga kabumbo ang na-award sini sa ila. So amo ni karon ng isa man sa mga dapat naton iya sa aton sini mga kabombo, insakto man ini nga mga pamaagi preemptive ways, no? Kay ti expect taron tanang mga mataas ang tubig, no? Kag may ara gid man sang pagbaha-baha sa aton sini karon iya nga mga tagpalamati. Ti kabay pa nga ang mga na-experiensya naton sang nakaligad sini ni nakita magka-experiensya liwat, no? Hilabi pa nga ti diri nga sa bahin sa syudad sa Iloilo muna lang bala naton gamay-gamay lang sini nga pag-ulan-ulan ya baha dayon. Ti kabay pa sa aton sini nga mga kasimanwa, although nga ti makambal kita nga duway man sang klaro gid gani iyang napathag abi ang bahin sang Iloilo City District Engineering Office regarding sa kun anong mangin plastada sa sini nga mga proyekto nga mga ginpauntat, no? Ginpauntat nga mga flood control project diri sa bahin sa syudad sa Iloilo, no? So sang ginpatigayon sining people sa meeting ti ginapahayag nga nangin klaro ang tanan, na-explikar ang tanan, but daw kasubong iya banwa nga way pasagyapon sang mas klaro sini nga nakita abing solusyon ano kon padayunon, anong sistema, anong plastada patapuson, no? Way sang kaklaruhan natuhoy iya sa mga dumalagko sini nga mga proyekto nga ti makabig naton amo kun taning labing importante in terms, no? Sa pag-inpulos sa iya sini nga kapuslanan, flood mitigation, flood control. Ti wala. That is why sa aton sini nga mga kabombo dapat makahatag man kag makapaathag sang nagakaigo sini iya nga mga eksplanasyon sa bahin sa Iloilo City District Engineering Office, no? And of course, si Congresswoman Jan Maronday, kung anong matabo sa sining mga proyekto nga nakatiwangwang sa karon, sa aton sining mga kabumbo, kag hindi lang kung tani ni naton madumduman sa tagsa iya nga may ginapabot kita nga malain sining nga tsimpo, no? Sa tagsa ka mag-ulan-ulan, kung hindi lang tani ni naton madumdumo naton ini sa tion, no? Nga mientras tanto nga ara na dira nga naganganga nagatiwangwang kagaway or hindi naton mapuslan.
Sa aton sini nga mga kabumbo kag di naman pagkalipatan nga ti ang ginggasto dira kwarta man sa nga pumuluyo mo. That is why nga mangin accountable man ang Iloilo City District Engineering Office sa pagpathag sini kag kung ano ba lang klaro nga plano sinadri kay kung madumduman nyo pa sa people's meeting to ma-recall ko gid ngiti why na sa ano mo why sa nga budget for 2026 wala sa budget for flood control bangod sa sini mga kontrobersiya. So ang plano naman is drainage. No, drainage naman ang plano sa aton sini nga mga kabumbo kon makapahagan-hagan kay makasulbar sa pagsuba-suba, pagbaha-baha, then ti Mayo. Pero lain lang sinibla sa aton sini mga kabumbo. Magasto naman kita sa hundreds of millions. No? Pabutangan aton drainage ang mga lugar nga kung sa diin ti way ginabaha ang pag-abot sa tsimpo sa pag-ulan-ulan naman ang lugar nga may drainage pero wala nga baha, ginbaha na. Amo nang dako sini nga problema iya. Ginaunahan ta na lang nga daan para nga ti manginid sakto bala, no? Pananglitan nga mapatigayon gid man sila sa mga kasubong sini. Magasto sa nga hundreds of millions of pesos naman, taxpayers money. Dapat insakto na. Kay ti kumpensaron mo ang mga notable siniya nga mga proyekto diri sa bahin sa syudad sa Iloilo. No, nga may impact gid iya. Amo ang mambal naton ti ang C1, C2, C3 nga mga road circumferential, no? Flood control sa Haro. Sa aton sini nga mga kabumbo nga na-implementar na kumpleto nakabulig kag na hatagan sang alibyo sa atong tsimpo nga taga problema kita sa baha. Mga esplanade ganyo. Di kay gintapos sa aton sini nga mga kulturan. But anyway, sa aton sini matag palamati. Sa gyapon kita nga mga pumuloy diri sa syudad sa Iloilo, no? Ululupod kita bantayan nato ng mga galawan sa aton sini mga opisyales. Hilabi na karon sa bahin iya sa mga nagagasto sang hundreds of millions, no? Nga kwarta sa taxpayer sa aton sini mga kulturan, pero ang ending sini hindi matapos-tapos. Amo nang isa sa mga problema. Kagatensyon man sa mga kabumbo naton kung maghambagan ng city government under Mayor Inday Risa Trejas preemptive evacuation, no? Hindi na magpamalibad pa sa aton sini mga kulturan kag magbantay sa aton sini mga kabumbo, no? Kag later on kantuan taman kag hibaloon ta ang sitwasyon sang mga evacuation area, no? Nga butangan or pahamtangan sang aton sini mga kulturan nga ginpaydalom karon or ginmanduan sa bahin karon iya sang sining mandatory preemptive evacuation. 25 minutos na nakaligad sa takna sining launa driman sa aton sining pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Check ko naman this time si Bombo Jomar Villa, ang Provincial Social Welfare Development Office. May mga naka-standby na mga food packs para sa biktima sa bagyo. Kagapila ka mga fishing boat nag-dock diri sa bahin sa Iloilo River. Dalagko nga mga manog pangisda ang apektado man sa sining halit or kabaskugon sa bagyo nga ginalauman nga mag-igo diri karon sa bahin iya sa Western Visayas. Check ta Bombo Jomar sa report na, please go ahead. Naka-ready na ang Provincial and Social Welfare and Development Office kon PSWDO sining epekto sa bagyo diri karon Bombo Champ, no, sa bahin sang Western Visayas, no, sa aton sa mga kabombo. Sunod diri kay Rani Melby Cuarte, ang acting head sang PSWDO. Iyagin pahayag nga naka-ready na ang provincial government sa sining epekto sa bagyo Tino. May kantanan sininti matapos ng ginpaydalom na sa signal number 2 ang pila sining kamakbanuhanan sa probinsya sang Iloilo. Ongoing ang ila sining monitoring sa tagsa ka mga local government unit
Sunod sa natungdan, ang unagid nga maghatag sang relief assistance no pananglitan abi nga may mga pumuluyo nga magapadulong sa evacuation center no amo ang local government unit. So ang local government unit pananglitan kung hindi makasarang ang ila sining nga mga supply kangay sining mga food packs no so das datay nga magahimo sila sa report kay mag-submit sa provincial office kay ang provincial social welfare development office amo ang ma-augment na lang bubutsamp no sa aton sini nga mga kabubo. So nakadepende suno kasi rani ang mga report halin sa mga kabanuhanan kung makita kag ma-assess sa report no ma-request abing LGU sa provincial government. So gilayon nga magahatag no sang bulig kangay sining mga relief packs nga naka-standby na naman nga daan pananglitan kung may mga local government unit. Pero as of now no ang sunod sa natungdan dapat monitoron no kag tagaan sa nagtukigo sining intensyon sa tagsa ka mga local government unit ang ila sining mga pumuluyo kag in terms sa pang-evacuate no sunod sa natungdan mas mayo no nga temprano pa lang daan may ara na sang information dissemination kag kunanglan nga ipang-evacuate no so hindi na kuno mag pang-duha-duha pa kay ti ang mga relief packs no naka-ready naman nga daan agod nga ihatag no ang supply sa tagsa ka mga kabanuhanan. Pananglitan kung kulangon naman ang provincial government no sa sining mga food packs. So pwede naman sila maka-request sa regional office ng Department of Social Welfare and Development Region 6 no nga mo naman ang maghahatag sa dugang sining bulig o kun ining food assistance sa mga residente nga posibleng mapektuhan sining nasambit sini nga bagyo sa aton sining mga kabombo. Bumbusan pagluwas sini may mga gihatag man nga mga assistance ang provincial government pananglitan kung ang imo sini nga puloy-an maapektuhan no sang bagyo. So nakadepende kuno gyapon sa assessment no dapat may mga ara na sa documentation nga i-gather kag i-submit ang report sa may bahin karon sang provincial social welfare and development office Bumutsamp. Aribla no ang kabahin sang pahayag ni Sir Rani Melby Cuarte, ang PSWDO Acting Head sa interview diri sa Bombo Radio. Sa PSWDO naman sa probinsya sang Iloilo no preparado na kita no sa aton nga preparasyon para sa pag responde sa kay Bagyo Tino no. So far no ang Iloilo Provincial Government nga ginapangunahan sang aton gobernador no Governor Arthur Tuto Defensor Jr. and our Provincial Disaster Risk Reduction Management Council and Office, we have this ordering agreement with our suppliers no in case no the role of the PSWDO is on the augmentation no sang mga resources nga kinahanglanon naton. But of course we have there with us ang aton nga mga kabanwahanan no through our Municipal Social Welfare and Development Office. So we already also do monitoring no sa aton nga mga kabanwahanan, especially no sa preparation no sang sini nga bagyo through our city and MSWDO. Sa PSWDO naton ano ginang function naton sir? Sabi for example may mga kalamidad, direkta kita mag-release sang mga bulig sa mga kabanwahanan. So ang role gid ni PSWDO is on the augmentation no kag ara kita sa response cluster. So sa food and non-food items and at the same time sa camp coordination and camp management. Anong sir anong proseso dapat may report gid halin sa LGU nga need nila sang bulig ma-augment kita do mo na ang function niya. Yes, Bombo Jomar, no? Crucial gid ang report kay amo ginang aton ginabasihan o report halin sa aton barangay. At the same time nga i-submit sa aton nga banwa, no? Kag ang aton nga banwa maga-submit sang report agud nga basihan man sang aton opisina, no? And aside dira, no, we are also closely coordinating with our regional office na the Department of Social Welfare and Development Office in kaso nga there's need for the additional nga augmentation naton. Sa report sir anong basihan naton nga for example abi dapat maka 50% total population nga apektadong banwa ma-release na kita sa bulig do mo na ang basihan.
Actually, we based ang aton report kay may reporting system kita, no. We have this DROMIC, no, Disaster Response Operation Monitoring nga report. So dira naton ang ginabasihan, no, kung there's may need kag augmentation nga kanalan ang banwa through the request man sang aton nga local government units. So kinanglan gid gali ang participation o nagid gali ang local government unit. Once kun may mga report, direkta na lang sila mahaboy diri sa aton. Yes, no, may report gid, and of course kay augmentation kita, so dapat nga ma-utilize gid anay nilang ilang in kaso, no, nga resources. If there's a need nga ma-determine nila, that's the time nga kung sa diin pwede sila ka hatag sang request sa aton. Bastante ang mga naka-standby naton nga mga bulig, mga ano inaasyaran ni. No, so far as to sa Iloilo Provincial Government, so sa ginhambal naton, we have this ordering agreement, no. So may ara kita nga mga bastante nga supply sang more on the food items naton para sa relief packs. Yes, sir. Okay. Magluwas sa relief packs ano pagid, sir? Isa man kang aton nga role is on the monitoring, no, and management sang aton nga evacuation centers, no, the camp coordination and camp management, which nga gina-spearheaded na sang aton nga mga city and municipal social welfare and development officers. So ara kita to monitor, no, agud to nga makuan naton, no, ang psychosocial response nga kaso nga kay nang lano, no, and at the same time ma-put up ang mga child-friendly spaces sa aton nga mga evacuation centers. Ang evacuation centers naton may ara gid sa separadong probinsya, sir, no, Sarani. So as to sa may aton evacuation center, so it is being managed by our local government unit, no, and we have the evacuation center at the same time nga gina-consider naton as warehouse naton dira sa municipality of Mina. So regarding sa preparation, well informed naman siguro, sir, ang mga local government unit naton kung anong ilan sila mga obrahon sini. Yes, sir, no, and we do constant monitoring man and communicating with our local government units through our city and municipal social welfare and development officers. By the way, in terms karon, sir, kung may mga pamalay nga may mga madamage, sabi do lakip man na sa mga relief assistance naton. So part gid na, no, sa mga considerations naton, no, especially for those who were affected, no. So ang kuan gid naton is nga ma-report gid naton, no, from the barangay, at the same time nga ma-submit naton sa aton banwa kag ma-consolidate naton diri sa province. Ano na sa financial, do may financial na sila mabaton sa mga damages naton. So as to sa mga damages in kaso, no, sa aton nga mga housing, so we will see, no, as to the report, no, kung ano, but of course the Iloilo Provincial Government ara gid to hatag sang support kag bulig sa mga apektado. Lastly, sir, ani anong sarang naton palabot sa nagapamati nationwide, worldwide? So amo lang na, no, on behalf of the Office of the Provincial Social Welfare and Development Officer nga ginatugyan ginaton ang aton nga mga pumuluyo, no, nga mag aligmat kag keep updated gid, no, sang sitwasyon naton subong kag keep safe gid kita tanan. Nabatian si Serani Melby Cuarte, ang acting head sang Provincial Social Welfare and Development Office sa Iloilo Provincial Capitol, Bombo-Champ. So ang challenge lang ang pag-submit sa report, no, kay ti madamo naman sa mga bagyo nag-igo ikalabanan madulaan sang signal, internet connection, hindi sila dayon dali-dali, no, makapalabot sang report halin sa mga barangayan abi sa kumahan pakadto sa kabanwahanan kag direkta sa may provincial government. So wala na ang challenge kung paano nga mapadasig no ang report nga mapalabot sa provincial capitol agod nga ti matagaan man sang dugang sining mga assistance ang mga kabanwahanan nga may maapektuhan karon sining Bagyo Tino. May kantanan man sini, posible nga magalawig pa sa pila ka adlaw ang pag-shelter, no? Temporaryo diri ho sa may Iloilo River, diri sa may Molilone, sang pila sini ka mga fishing boat, no? May kantanan man sining pag-igo sang nasambit sini nga bagyo.
So pila ni ka mga fishing boat no ang operate dra sa may area sang Antique kag sa may bahin sang Palawan. Bumutsamti bangod sa sining bagyo, no, tigin pa kamayo nila nga diri na lang sila anay ma-shelter diri sa may Iloilo City. Isa diri sa napakigangutan naton amo si Sir Andrew Dasas, no, kapitan ini siya sang FB Concepcion, no, kon fishing vessel Concepcion. Tipila pito ni kunuslak bilog nga mga team dra no sa mga sakayang pandagat nga ara sa sambit sini nga area. Suno sa natungdan tibangod sa sining epekto sa malain sining nga tiyempo ginalantaw gin pa kamayo nilang mag-dinner lang anay kag nakadepende pa sa kon san-o naman magabalik sa maayong tiyempo kag magabalik naman sila sa pagpanguha sang isda sa aton sining mga kabombote. Suno sa natungdan kahapon didto pasla sa ticket nag-abot sila mga 5 PM no diri sa syudad. May mga coordination naman nga ginapatikayon sa bahin sang Philippine Ports Authority kag Philippine Coast Guard kay hindi naman kuno bag-o ni no suno kay Sir Andrew kay dumduman niya kuno sang ligad to nga pag-igo sa Bagyo Yolanda diri man sila gilinanilong sa syudad. Bumutsamp may gin-suggest man gani kuno nga dito sila sa Guimaras. Diri sila nagpalipod-lipod. Diri sila nagpalipod-lipod. May gina-suggest man dito sa Guimaras pero why to nila accept no kay may mga storm surge na posible basi kun mapektuhan sila so mas mayo kuno nga diri sila sa Iloilo River kay medyo malipod siya nga bahin kag hindi mapektuhan kun may mga dlagko sini nga mga balod bumutsamp sa aton sini nga mga kabombo. Depende kuno no sa kun anong mga announcement nga agwa no kag monitoring sa kun anong dalagan karon sa bagyo kag makabalik naman sila sa pagpangisda. Amo lang ni galing kay ginasuplayan nila diri sa may fishport ho nga mga isda ti kun amo sining maglawig sa pilak adlaw apektado man ang volume no sang mga isda nga unload nila diri sa bahin sang Iloilo Fishing Port kag the same time ginadil panigalis Manila kun damo ang ila sining akuha no ginadil panigalit nila dito sa Manila ti posible naapektuhan ang supply bangod sa sining pag-unta temporaryo anay sa nga pila ka mga manog pangisda. Aribla no si Sir Andrew ang isa diri karon ka kapitan no sa nga barko nga fishing vessel Concepcion sa mga interview diri sa Bombo Radio. Balisan no kamo sir nag-shelter de. Ang kagapon lang gid sir. Anong oras? Alas 5 kami din nakasulod. Di ka mahalin pa? Dito sa Chulas tapos alin kami dito kagapon ang alas 3 siguro tapos nagapit pa kami sa may Lawi. Dira kami anay nag-angkurahe. Wala pa kay isang order kay clearance para dire sa magpanliw magdak. Okay. Anong rason? Tungod sang may paabutan nga bagyo para sa safety man sang tao kag sa safety man sang kumpanya. Nga wala sa may madisgrasya. Dingi ka mo nag-operate sir kun white bagyo dito sa ng Antique Fishing Ground kag tapos Palawan amo na. Balik-balik lang. So dirang inyong area. Tapos din nyo na sa gina-distribute na deal. Diri sa may karga na sa truck kag dalon diri sa Iloilo Fishing Port. Okay. Kag dira kay dirang baligyan sang isda. Yang bulyom. Bulyom. Tapos din pagid magluwas na kon damo pagid ang bulyom namon Manila. Manila na. Okay, pila ka mok bilog de? Subong 7 lang kami sir kay ay iba na finish contract naman to mo. Okay, asa ka mo sandin? Asa ka mo sandin sir? Depende sa kondisyon sang chimpo sir kon mga 5 mo lang ya kon daw maayo ng kondisyon nga may clearance na sa Coast Guard or PPE di pwede na kami makakuan pull out balik naman sa amon nga kuan nga home port. Ang sakayan nyo amo gini siya nagapangwak isda? Amo ni siyang carrying sang sang isda. Okay, so balihalin sa fishing boat gid diri gina do gina karga tanan.
Tapos i-deliver sa sa amon nga sa Chulas sa Noakin. Ilang capacity yun sir, binanira, no? Oh, binanira mga 2,700 plus. Binanira? Oo. Bako damo gali. Oo, full pack na. So din yung ginano kay do gamay malang space sa babaw? Hindi lang ginakamada na sa babaw. Kung damo na tapos sige lang area sa sa budiga. Sa dalom? Oo, gina-aisan. Para yung quality sa isda. Momo Jomar? Nabatian diri si Sir Andrew Dasas Abumucham. Ipilato ang ibanto nga mga magagmay nagpalipod-lipod man. Diri nislas tubang sa Freedom Grandstand. May mga espasyo pa man pero diri lagi na-assign kay agin nabutang kay basi may mga magalabay pa nga mga roll-off vessel. Kung dito sa Lunhan, medyo malisod-lisod, no? Basi kung sa salakyan pa, basi ma-double parking slab la. No? Kay mga dlagko, sini nga mga paskrap, panilong anay, no? Nagpalipod-lipod anay, diri sa may Iloilo River, may kantanan karon sa sining preparasyon man sa Bagyo Tino. Bumucham. Ang imo nga yate, napaigad mo na? Talang tabunan. Ang tabunan mo lang. Ano yung tabon mo? Sako? Ati siyempre ang ginatabon nga ginbakalta. Ano ganit ang tawag sina? May term na mo. Do pareho bla kun sa lakyan may cover gid siya bla. O ti bakal boy kabalo ko ng term. Ti bala mo kun kisa masako ta don di man mapaminsaran ta. Yacht cover. Di ang ila ding concern lang way kuno problema sa balod Ang problema la kuno hangin. Bumbutsam, di man gid guro nga mapektuhan. Ti apektado gid ang negosyo sa pagpangisda kag palangabuyan sini nila Yes. Malawigan sila dre until pilas la kuno kadlaw dre Bumbujumar? 2 to 3 days kun hindi gid mayo ma-extend pa Kay kabay pa nga dasig lang para balik sila sa trabaho? Tisunod siya apektado man sila sa ila sining income kay ti drama sila nagakuha mo. Kung damo ila kag bugana ang ila sining kuhada, ti siyempre dako man ang ila sining income. All right. Bumbucham. Inis si Bombo Jomar Consumo Villa. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Jomar Villa. Pagbalik naton Banwa, kumusta unta ang biyahe sang mga sakayan Iloilo Guimaras sa vice versa kag may panugyan diri ang Philippine Coast Guard sa mga biyahero kag subong man kumusta unta preparasyon sa bahin karon sa probinsya sang Iloilo. Balikan ta ini matapos sa pila ka importante nga mga panumdo. Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, invites you to take part in the biggest one-day bloodletting event in the country. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. This coming November 15, Saturday, let's come together in 25 locations across the Philippines in partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Successful blood donors will receive Dugong Bombo t-shirts while supplies last, plus hot meals and vitamins. So, get in touch with the nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Para sa cash donations, maaari niyong i-deposit sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Queen Bank Peso Account 008-020-02561 or BDO Unibank Peso Account 004-168-002-903 or Dollar Account 104-160-084-160. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo
nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits, kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test. Plus Wala di Iloilo, Billboard of Activities for November 2 to 8, 2025. Ang Nobyembre 7 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sa Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you in the excessive mercy of my heart ngang akon all-powerful love ay igahatag sa tanan nga magabaton sa Holy Communion sa first Fridays sa siyam ka consecutive months ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ilamangin na safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Nobyembre 7, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Be ready to enjoy sang ila great selection of oldie goldie songs. Bangod ang retro band ang natalala nga magatag sa inyo sang isa ka great musical entertainment sa concert at the plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 sa gabi sa Nobyembre 8, Sabado. Sa tiyon sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plus Wala di Iloilo Special Edition Mags, kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plus Wala di Iloilo. Sa November 9, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kapit, totoo po bang matagal mamatay ang masamang damo? Totoo yan. Basa, may masasamang damong perwisyo sa palayan. Huh? May solusyon po ba dyan? Meron. Nasusulat yan dito sa bote ng Tornado. Sa Tornado Herbicide, ang patubong damo may 1 hanggang 2 dahon, walang ligtas. Patay lahat ng telebisyon, gabi-gabihan at gumi. Tornado? Tornado Herbicide, malupit sa masamang damo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plus Wala dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas,
Utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna, sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Anay sa udto sa gihapon ko po ni Bombo Chama Blanco Hover. Balikan ta or check na to ng linya ni Bombo Brian Gonzales. May kantanan sa sining biyahe sang Iloilo Guimaras vice versa. Kag subong man ang palinton kag panugyan ni PCG Commander mga biyan agod malikawan ang mga hindi man lang kinahanglanon kag mambal nato ng mga hindi man importante sining bagay sa chimpo sining iyang ikaw ang magabiyahe. Check ta si Bombo Brian Gonzales. Bombo Brian sa report. Please go ahead. Dayon ang pagbantay sa mga otoridad sa epekto sang Bagyo Tino pamutsamp nga subong yara nasa idalom sa severe tropical storm signal number 1 ang probinsya sang Iloilo base sa weather advisory ang ginpagwa kagabi pa iya sang alas 11 bangod sang ining ginpahayag nga lakas ang panahon nagpagwa man sang travel advisory ang Coast Guard Iloilo nga nagakansela sang tanan nga biyahe halin Iloilo padulong iya sa Bacolod kag sa mga kalapit nga kaprobinsyanan diri sa may Iloilo. Sa interview sa Bombo Radyo kay Commander Richard Gura, iya ginpahayag nga ang ruta Guimaras Iloilo ginakabigyan nga special area, may ginapatuman nga limitasyon sa kapasidad sa mga sakayan, yara lamang sa 50% ang fiber boats kag 75% para sa ro-ro vessels ang kapasidad sang dapat nga ginakarga nga pasahero para yung pagbantay sa kondisyon sang panahon kag kung maglalain ni sa iya automatic ni suspend ang tanan nga biyahe tubtob mag-aayo liwat ang tempo. Ngin panugyan man ni Commander Gura nga hindi magapadulong sa tungas ang dagat ang mga tawo kag mga nag-star sa baybayon dapat magpanghanda kag magaligmat sa palabuton nga bagyo. Ginpabutyag man niya nga importante ang kooperasyon sa publiko sa mga advisory agod malikawan ang disgrasya kag masiguro ang kaluwasan sang tanan. Pamatian naton ang pahayag ni Commander Richard Gura. Yes sir. Sa subong sir nga ang bilog nga probinsya sang Iloilo no is under signal number 1 na kita. Okay. So kagabi pa lang sir mga alas 11 sang gabi pa lang nagpagwa na kita sang travel advisory nga ang mga biyahita no from Iloilo to Bacolod kag sa iban pa nga mga malapit no nga probinsya is temporarily suspended na kita tungod sa maabot no nga bagyo. However, diri sa Guimaras to Iloilo vice versa since we have a memorandum circular sir no nga considered ini as special area. So even signal number 1 ta sir ang biyahe ta diri sir padayon gyapon. However may mga certain provision lang kita no na kinahanglan sundon sir. Okay. Sir, ano mga provision nga na sir like 50%, 70% sa mga ano? Yes sir, insakto inang imo ginambal sir nga pag-abot sa mga fiber boat ta dire, kinahanglan ang i-allow ta sir is 50% lang no sang total capacity nila kag ang sa mga ro-ro vessel naman naton
75% lang no ang pwede tayo allow. Kag continue ang monitoring ta no sang status ang panahon diri sa area ta sa Iloilo Guimaras Strait kay kung makita ta nga daw medyo rapsis na gid kag hindi na gid safe. So anytime sir isuspend man ang biyahe sina sir. Okay. Based sa nakita ko nga nga travel advisory no from Coast Guard Station Guimaras, canceled na sila alin pa kagabi. Oo sir, pag hindi na gid namin ang sitwasyon sang panahon ta, automatic i-suspend ang biyahe kag ini sila mag-take shelter man para masigurado nila nga safety man ang ilang mga sakayan sir. Until when sir probably abi sir mga project ta? Hindi ta pa mambal sir kay kung Mayo pa man ang panahon sir, maski may signal number 1 na ta, pwede lang sila Japon ka continue sa ilang biyahe sir. Okay. Sir, lastly panugyan nato nabi sa mga fisher nato wala sa boat sectors kung maghalong kag sila man magmonitor sir sa lakat sang panahon. Yes sir sa aton nga mga sir mga kauturan nga naga-star bala sa mga gilid sang baybay kag sa mga utod ta nga pangisda kung pwede likawan na lang nila anay ang pag pagisda kag paghimo sa mga aktibidad bala sa aton mga baybayon para malikawan tagid ang disgrasya tapos sa aton naman nga mga kauturan nga may plano pa nga magbiyahe kung pwede ipagpaiway na lang nila para malikawan man nato nga mas stranded sila sa mga pantalan naton sir. Nabat na Bombo Champ ang pahayag ni Commander Richard Gura sang Coast Guard Iloilo Bombo Champ. Sa kaangot man ini nga balita, nag-angkorahe man ang pila ka mga sakayan sa fiber boat sa may Porola Wharf. Agod malikaw ng posibleng karaot nga dala sang bagyong Tino, isa sa mga operators sang fiber boat nga nagabiyahe alin Sebaste, Sibunag, Port Guimaras, padulong Pulupandan Port sa may Negros Occidental. Among si Totong Pahila nagpahayag nga sila mismo Bombo Champ ang nagdesisyon nga maguntat na biyahe bangod sa ginapaabot nga malaing nga panahon. Kan pigado kag wala sang iban nga palang buhian wala na nila gintaya ang ilang kabuhi sa pagpadayon sa biyahe kag nagsunod na sa advisory sa Philippine Coast Guard Guimaras Station kagabi pa lang sunod sa iya mga alas 9 pasado nagangkuray na sila sa may Porola Wharf bangod nalipod din nga bahin kag hindi tanto dalag ko ang balod kag sunod sa ila bilang preparasyon man kag pagpreparar sa ila pamilya gintawgan niya man ang iyang asawa dito nga magpanghanda man sa may Guimaras samtang siya yari diri sa may bahin sang Iloilo. Ari dug nga pahayag ni Sir Totong Pahila sang may interview sa Bombo Radio. Sir nang Sebastian Pulupandan kami sir. Sebastian Pulupandan. So as of sir do cancel na ang biyahe. Okay, cancel naman sir kay nag-shelter kami kay para panigurado lang basi mo labot ang bagyo. Kagabi pa kami sir mga 9:30 kami din nalabot alin sa Sebastian. Kamo na mismo sir nag-initiative nga hindi na magbiyahe. Oo, nagano kami sa Coast Guard na ngayon kami panugot na ma-shelter kami di sa sa Parola. Oo. Din sir inyo ang mga barko. Ato sir sa baba sir sa may tubang sa DPWH. Ano yung user nga ginabiyahe? Fiberboat? Fiberboat. Glorious Margie. Ano siya? Kapo na mismo na inisatibo nga naman mag-cancel biyahe? Sir, kami nag-cancel naman to. Nag-cancel lang kami sa Coast Guard. Nag-essential kami sa Coast Guard na kung pwede kami maka-shelter de. Tinauki na sila, ginukihan nila kami. Kaya tungod sa nablasot ng basi ang bagyo na din mo balaan, gulpe na magabot lati. Good night to sir kay way kato naguan niya kay nagpupalud ko. Oo. Makadto dito sa dito sa may Sebaste o Pulupandan. So diri ka mo sir pero may naga-parking or naga-shelter? Padre sir kay daw safety kay kun diya mo. Ati sir kamusta siguro wala din kami no? Wala sir. Wala. Kung saan ang bagyo ni nga maguntat na mag-abot di man sa kaon amo pagbalik naman sa Sebastian. Sir, wala ka gid ba niya sila nga side guide, mga buyan? Why good sir? Wala na amo na mga buyan. Tumabot tayo gid? Sila nga naman sir. Ano na tanay kay
hindi man ni permiso. Oo. Taga din sir, taga San Isidro Pinabista. Oo. Di sir, ang lokal niyo tong gobyerno nagpalabot na sa bulig mga munyabi sitwasyon ta. Ate subong kay na pa man sa na ang bagyo gid. Wala pa man sila. Pero sir, sa inyo balay preparasyon niya sa inyo. Ate preparado na to yang seswaw na gin tagwa ko to gapon nga tumaglaing man tipo maddos halin na mo sa piyak nga balay. Okay. Nga sir, din napit mo postal? Hindi sir, sa idol kasada galing ti medyo ano nila ng balay to do gabok-gabok nga dugay naman. Magbagyo sir din ka, diri ka lang yan, no? Kaya diri na ko yun. Diri ko yun sir, pari din nga mga fiber na po. Hindi ka mo sir gatinerte kung wala kang biyahe? Kung wala kami biyahe? Go dribla, halimbawa na kasi dito sa among fiber, dito lang kami ano lang kami to, luto kami pagkaon namin. May supply man? May supply man. Ano man sa tagiya, shoulder na ng tagiya, may pagkaon. Okay. Kung Bombo Brian? Yes, Bombo Chap na batian si Totong Pahila na isa ka operators ng fiber boat. Bombo Chap kag sa karon, Bombo Chap medyo madasig ang lakat ng panahon o kagaina mga inabuluban sa mga alauna, alas 12:30, medyo mainit pa. Sa subong Bombo Chap medyo nagid dulom kag nagaulan-ulan iya sa palibot sa syudad sa Iloilo kag sa kaprobinsyanan pila dito sa may areas ng Batad yan mayara to ginaguyod sang sakayan ang ginatawag nila Blatangkal pangisdaan Bombo Chap. Ginapahigad na nila no kag amuman sa iban nga kabanuhanan nagapreparar man. Amo ning fish cage sa Bombo Bray? Yes, correct gid Bombo Chap sa Gimaras na damo man da fish cage. Kag amuman ang mga sakayan bla Bombo Chap yari na di ayon sa may Parola Wharf kag area sa may Iloilo River kag madamo apisar dagko gani nga barko nga ro-ro vessel yari din nagangkurahe agud malikawan ining kabasgon siguro sang dala sang bagyong Tino Bombo Chap. All right. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of instant information. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Brian Gonzalez sa mga kabombo naton mangin alerto. Magatutok diri sa Bombo Radio parang updated kamo sa lakat sang panahon. Kag kung may mga instructions from barangay officials sa local government unit, katulad na bisang preemptive evacuation nga patigayon ginmando ni Mayor Inday Raisa Treñas, sunod na lang gilayon kay para man ina sa kayuhan sang tanan. Ang iban ng mga balita, itugyan naton sa iban sinamanun sa Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Richie. Isi Bombo Chama Blancover, gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, Bombo Radio Iloilo, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo. Tanan kita mayara sa bulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kun addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student.
Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa go sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon?
Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon, kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o ng tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imo palibot. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean up events. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayong hapon gid sa internet mga kabombo. This is Tita Regine. Sa daw sang Lunes, wa isang klase bangod kay Baguio Tino. 13 minutes after 2 o'clock, we pray together and let us all keep safe. Ari na ang ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Tuloy-tuloy na kita sa ating pagpanghanda para sa ating celebration sa Christmas. 52 days before Christmas. But as of this time, ang pagpanghandaan ay no, kay atong ginapangatubang ang Baguio Tino. So sa ara dira sa mga higad sang baybayon, kabalo na kamo ha, sa inyong nga himuon, kag kung wala man lang sang importante nga kaladtuan, stay at home na lang kamo, especially yung mga estudyante naton dira, no? That's why gani nga gin-announce na nga wala klase. Kita diri padayon sa pagdulong sa mga kalingawan sa inyo sa sininga hapon. So just stay there, relax, and ako na ang bahala sa pag-entertain sa inyo this afternoon through the stories ng aton diri nga nabaton sa aton nga mga letter senders. Kag gusto ko man nga mabaton ang inyo nga mga istorya kay balan ko gid may ara kamo sang mga inagyan man sa kabuhi. So pwede gid nga ma-email ang mga stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Sulaton nyo lang, pwede gihapon ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. So once again, welcome sa Monday edition sa kahapon lamang program. Kaupo din niyo si Tita Regine, kag ari na ang aton nga ambahanon para sa inyo this afternoon. Bao, very fitting. Bagyo by Ian Braille. Mayong hapon, welcome sa KLP. Kapag
ikaw ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot-abot. Pigang-piga na ang iyong loob at ang damdamin mo'y paghuhot. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo. Kapag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka nga patungo sa wala, loob mo ay may dalang kaba, ang dami di makahinga. Asang may sasigip sa'yo, panahoy kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambot. Bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo, pag ang mundo'y pasan at ka'y nahihirapan. Tuwing alas sa langit, tunugutin iyong tapang. Oh, oh, tulad ng mga ulap sa langit, papatak ka rin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat at kumukulog. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulog. Umaagos ang lakas na nasiyo. Isang bagyo, bagyo. Oh, oh, ika'y isang bagyo. Bagyo, Ian Bryle. Yes, Tino, bagyo ka lang, but someone up there is bigger than you are. 18 minutes after 2 o'clock. Sige, umpisa na kita sa pagdulong sang mga kalingawan naton. I do not know kung until now, padayon gyap mo ng pagbubo sa magbasog nga ulan. Kay ginapagsaka ako di. Baskog na ang ulan and then madulom na ang palibot. Anyway, ari nang ato nga una nga sulat sa sining hapon from INB sa iya episode, God Knows. Dearest Tita Regine. Mga classmates, nakahibalo pala kamo nga may mga hitabo nga hindi mapahayag sang tawo, kag may mga istorya nga nagpabilin nga likom sa ihibalo sang tawo. Karon, sino kuno sa inyo ang makapahayag sini? Mayad-ayad gingahapon sa inyo mga katapos ang Bombo Radio Philippines, labi na gid sa imo Tita Regine, mga kaupdanan ko sa KLP, mga letter senders, added listeners, and lovers. Sinugid bala ang inyo gintumod nga nakahibalo. Ang aton mahal nga Ginoo, husto, siya gid lang ang nakahibalo. His wisdom can't be fathomed by any ordinary person.
Karon, akon ipaambit sa inyo ang nasaksihan ko. Si Melfa nga libayon sang bayaw ko, nag-attend sila nanay. Sila nanay nasa kasal sang iya nga ihada. Principal sponsor si nanay niya, kag siya gin-request nga mag-bridesmaid. Didto nagkilalahay sila ni Charles nga groomsman. Since bag-o pa sila nagkilalahay, tapos panyaga sa reception hall, nangita gid sang pamaagi si Charles nga makaistoryahanay pa sila ni Melfa. Okay lang si Melfa kay nagapahuway-huway pa man sila, kag dapat tandon man niya ang tawo nga nagapakig amigo sa iya. Sobra isa ka oras ang ilang nga pag-istorya. Kag sa katapusan, nangayo siya cellphone number ni Melfa, kag iya man ginhatag ang number niya. Aron, sila makakommunicate nga duha. Pareha sila graduating sa 4-year course, BSIT si Charles, kag BSA si Melfa. Sugod sadto, nagka-textmate sila, kag ginabisitahan na si Melfa sa boarding house kada Thursday afternoon. Kay bakante niya, kag amo man ang panahon nga bakante ni Melfa. To make the story short, likom sa ihibalo sang ilang mga ginikanan, nga sige na pamasyar si Charles sa kay Melfa. After 3 months nga nagasugot na sila, nagsiga na sila out, may mga window shop, may maligo sa beach, may matanaw sang sine. Karon, may curfew hour ang landlady ni Melfa. Naabutan sila sang curfew sa sinihan, kag waay na makapauli si Melfa sa iya nga boarding house. Kag nagplano sanda nga ma-overnight na lang sa hotel. Hindi unta gusto si Melfa, pero alang-alang nga dalo ni Charles si Melfa sa iya boarding house, kay puro sila lalaki nga boarders. So, alang-alang man. So, there was no other choice. Natumanggid nga mapahotel sila. Kag natabo, ang dili pa dapat matabo. Waay gid makahibalo si Charles ang sekreto ni Melfa nga anak gali siya ni nanay niya sa pagkadalaga. Kay waay man si Melfa makahibalo parti kadi ang sekreto kay nanay niya. Si Charles tana, waay man makahibalo nga may anak gali si tatay niya sa iba nga babae antes sila magminyo kay nanay niya. Only God knows nga mag-utod gali sila nga duha sa tatay, sila ni Charles. Nagpadayon na relasyon ni Charles kag ni Melfa. Swerte lang kay waay magbunga ang kawat-kawat nga ginahimo nanda tungod si Charles may diferensya. After graduation, masakit man nga magkabulag sila. Si Charles gindara sang iya tiyo sa Amerika kay iya gintimbang sa ginatrabahuan niya nga kompanya. Samtang si Melfa nabilin siya kag nakatrabaho man dayon sa accounting firm sang iya maestra. First week, second week, and third week of the first month nga nagkalayo sila, okay pa ang ila communication through messenger and video call. But pagka fourth week, daw nagakahanaw na ang hello, my dearest sweetheart. Nagahibi si Melfa sa tago nga hindi mahibaluan ni ma'am niya kag ni nanay na. Nagniwang siya nga nawadaan gana sa pagkaon, na stress siya kag nagmasakit. Sangto nga sa niya sweldo, husto lang niya ipabulong. Pero way man siya balatian sa findings ng doktor. Gali timo, sa tuman nga kasubo kag masakit niya nga balatyagon. While ang pagka-checkboy ni Charles ay nakakita, nagali siya dito sang bag-o, ginbulos niya kay Melfa. Sobra isa katuig si Melfa naka-move on sang na-meet niya si Johnny. Classmate na sang high school pa sila. Si Johnny gali Tita Regine, didto gin pa eskwela sang iya tiya sa Cebu. Gani puwerte gid ang ila kalipay pagkita nila nga duha. Namahaw anay sanda aron makaistorya. Hambal ni Johnny, nag-leave ko for 1 week sa akong trabaho sa Cebu. Kay nagbisita ko kay tatay nga nagamasakit. Kag nag-follow up sang akong application diri sa Iloilo. Nag-extend sang help si Melfa.
Nagsuggest nga ang amiga sa iya maestra nagakinahanglan sa isa ka lalaki nga assistant supervisor sa ila opisina. Nalipay si Johnny nga basi dawaton siya. Gani, iya grab ang opportunity. Nagsulat siya dayon sang application kag resume aron i-hand in personal. Swerte gid kay diretso siya gin-interview kag gindawat dayon. Nagbalik siya sa Cebu kag nag-resign para maka-transfer dya sa Iloilo. Sang jaron si Johnny nagtrabaho, nagka-close na gid ang ilang relasyon ni Melfa. Since nahulog ang iyabuot sa pagka-caring and loving ni Melfa, after 3 months of courting her, nag-propose si Johnny nga mag-settle down na sila. Anyway, duha sila may mga trabaho na. Nagpakasal sila, pero likom sa ihibalo ni Johnny ang kahapon ni Melfa kay waay ni inigin prangka ka istorya. Disgusted si Johnny sang mahibaluan niya nga amuni ang iya asawa. Nagproblema siya nga daw bayaan niya. Iya ginattempt several times nga sukmatan pero hindi niya mahimo kay puwerte gid ang paglambing kag pagpalangga sa iya ni Melfa. Kung magpauli siya sa probinsya, hindi na ganahan mabalik. Pero ginasugat gid siya ni Melfa. Malagana ang pagtamod ni Johnny sa iya. Nakakaton na siya magpahubog, kagabi na kung magpauli halin sa opisina. Siguro naintindihan man ni Melfa kung insa naglain ang pagtamod ni Johnny sa iya. Puwerte gid ang iya pag-adjust, pag-care, pagdapulay, pagpahid sang balhas, pagpailis kung mag-abot si Johnny halin sa opisina. Kag pasunod-sunod kung ano ang gusto ni Johnny nga sudanon. Iya gid ginantusan kag pagpreparara sang nauyunan ni Johnny nga pagkaon. Sa tuyo nga ma-hold gid niya ang simpatiya sang iya bana. But never gid niya gin-reveal ang iya kahapon. Diyos ko, pasayluha ako. Akon ginatugyan ini sa imo. Only God knows of everything. Yes, pero initanan, ginutik ni Melfa sa akon aron maghaganhagan ang iya nasaktan nga baratyagon. I advise her kung pwede ifrangka istorya di kay Johnny para mahangpan kaniya. Sa piyak nga bahin, hindi kaya ni Johnny magbiya kay nagmasakit man si nanay niya. Although nag-ayo-ayo na si tatay na, kag on the family way na si Melfa. Sa baylo, nangibabaw ang iya nga kaluoy, hasta nakatunan niya sa liwat ang maayo nga pagtamod sa iya asawa. He swallowed his pride and left his secret problem to the hands of our Father Almighty. Only God knows of everything. In addition, Tita Regine, nadumduman ko ang graduating namon nga estudyante sa Infotech, si Roldan. Nag-untat pag-eskwela 1 semester na lang unta nga makagraduate siya, pero na-corner sang iya midwife nga nobya, kay nadakpan sila nga naghimo sang isa ka butang sa balay mismo ni Linda nga iya nobya. Sa pagtuo nga gabi na, hindi na magpauli si nanay kag tatay niya nga nagbisita sa ila paryente nga namatay sa pihak nga banwa. Kag si Roldan nga namisita, waay ginpapauli ni Linda kay nahadlok siya sa kagabihon nga siya lang isa sa balay nila. Karon ay nakapauli ang iyang mga ginikanan at 9:30 p.m. Naakig ang amay kag iloy nga naabutan nila si Roldan kag Linda nga nagahaksanay pa. Ginambala nila si Roldan nga buwas dayon iya dalon iya mga ginikanan dyan sa balay nanda kay istoryahan ang kasal nila sa madali nga panahon. Waay si Roldan makatingog kag makabaribad pa kag natigayon ang civil marriage ang duha sunod nga aga. Nagpuyo sila kag ipabalik ni Linda si Roldan sa pag-eskwela. 1 sem nga matapos ang Infotech nga kurso niya. Tita Regine, pag-graduate ni Roldan,
Nalipay siya kay may hiring ang kompanya nga ginaubrahan sang iya magulang sa Saudi Arabia. Manami ang offer kay dako man ang sweldo. Gani gindawat na ang trabaho. Nangibang bansa siya sa ila man kasugtanan nga mag-asawa. After 3 months sa ila department, kay maayo ang performance niya, gin-promote siya as assistant manager sa iya employer, dalaga nga taga Kenya. Di ay kay nakagusto siya kay Roldan. Waay si Roldan magpasugot kay hindi siya gusto magbudhi sa iya asawa. Ginprangkahan siya ni Roldan nga naa siya asawa kag may isa na sila ka anak. Pero wa gyud maminaw ang iya employer. Nag-ingon pa siya nga dugangan ang sweldo ni Roldan para sa iya pamilya basta mag-live-in lang sila. Sa tuyo nga makapanganak siya. Alang-alang bayaan ni Roldan ang iya trabaho nga nagkinahanglan og suporta ang iya pamilya kaysa iya paghalin sa Pinas, nagadala na si Linda sang ikaduha nila nga anak. Napikuta si Roldan, likom sa ihibalo sang iya asawa. Waay niya pahibaloa, kay basi ma-stress, maapektuhan ang fetus, kagang iya nga pagpanganak. Every 15th day of the month, siya nagapadala sang kwarta, kag iya ginpa-leave si Linda, aron makapahinga og maatipan maayo ang subang nga anak nila. Naakig ang magulang ni Roldan sang pagkahibalo sini, pero iya ginpahangop sang maayo kag naintsindihan man siya. Tapos, iya ginistorya si manong niya nga hindi gid magpalusot kay Linda o kung sa ila mga ginikanan nga may ka-live-in siya. Kag nahimo nga sikreto sa kinabuhi ni Roldan samtang siya nagatrabaho sa Saudi Arabia. Diyos ko, pasayluha ako. Akon kinatugyan ini sa imo. Only God knows of everything. Yes, pero initanan, kinhutik ni Roldan sa akon sang iya pagbakasyon aron maghaganhagan ang iya problema. I advise him, kung pwede, ifrangka istorya di kay Linda para mahangpan kaniya. Since nangibabaw ang ila kahadlok, ila gin-confess kay Lord, kagintugyan ang tanan sa ngalan ni Jesus nga aton Ginoo. But I think it's nice to reveal for forgiveness, acceptance, love, peace, understanding, and reconciliation. Tita Regine, do kalawig na gid sini. So hasta lang anay kita dya. Thanks for reading this episode. More power sa imong program. I hope you and your family will always keep in touch with our Lord of Mercy for His help, guidance, and protection. I remain in B, sang Iloilo Province. Thank you so much, NB. But of course, nothing beats being truthful, no? From the very beginning, so that wala sang alawayon, wala sang balaisan, and sa mga sitwasyon nga you are being tempted, di dira gid ginatakos, no? Kung ano kita, what is our truth. So kabay, no? We would always show our truth in a very good way. Sa maayo gid nga manner. Diba? The truth will set us free. Salamat gid sa liwat NB for another beautiful stories this afternoon. 2:34 ang aton nga oras. Pagasunod ang istorya ni Student Mom of Lambunaw. Sa pagpanumbalik sa KLP, kaupod sa gihapon, si Tita Regine. Ang Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Nag-aanyaya sa inyo na makibahagi sa pinakamalaking one-day bloodletting event sa Pilipinas. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Ngayong Nobyembre 15, Sabado, magsama-sama tayo sa 25 lokasyon sa buong Pilipinas. Katuwang ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at ang Philippine Red Cross. Sa
Sa mga successful blood donors, makakatanggap kayo ng Dugong Bombo t-shirts while supplies last, plus hot meals and vitamins. Kaya makipag-ugnayan na sa pinakamalapit na Bombo Radyo o Star FM station o sa Bombo Radyo Philippines Foundation Incorporated through 0917-306-6617. Dugong Bombo, a little pain, a life to gain. Basta Radio Bombo! Para sa cash donations, maaari niyong i-deposit sa Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Queen Bank Peso Account 008-020-02561 or BDO Unibank Peso Account 004-168-002-903 or Dollar Account 104-160-084-160. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon. Alas 2:37 ang aton nga oras padayon kita sa mga istorya. Ari na ang salat ni Student Mom of Lambunao. Dear Tita Regine. Good afternoon sa inyo tanan nga nagapamati subong sa KLP ni Tita Regine. Suwerte kung mabasa ni Tita ang sulat ninyo sa adlaw nga ini. Kadamo sa mga bag-ong writers ng KLP, kag sure ako nga happy and contented siya. So kabay pa nga magpadayon kita tanan sa walang sawang pakikinig kag pagsulat sa KLP. Long live ang kahapon lamang program. Long live Bombo Radio. Music-minded man bala ka mo? Do you sing or play a musical instrument? Plato and Aristotle wrote about the helping, healing power of music 2,500 years ago. But centuries before that, the biblical record was saturated with songs, from the first mention of Kubal, the father of all those who play the harp and flute, to those who sing the song of Moses, the servant of God, and the song of the Lamb. The pages of the Bible resonate with music. The Psalms, often called the Bible songbook, point us to the love and faithfulness of God. Nadumduman ko pa, Tita Regine, ngasang si Pastor Jericho Fernando Posadto, ang among church pastor, nagpresent kami sa isa ka musical presentation sa gymnasium sang Banwa sang Lambunao. The choral consists of the church members sang Doan Baptist Church of Lambunao, kag ang amon trainer is a music teacher from GIBS, the daughter of the late Pastor Totica. Mga 3 months siguro ang training namon under her. She's a very outstanding music teacher who trains us to sing hymns. Some of the songs nga ginkanta namon naga-include Children of the Father, One Body, One Spirit, Here I Am, Lord, Open the Door, Greater Love Has No One, Lord, We Want to Praise You, Born to Die, and God Said It.
I believe it. That settles it. The objective of our choral was to encourage Christians and spread the gospel through music. Ang tanan nga mga miyembro sang church had been looking forward sa sininga outreach event. Kadamo sa mga lambunaw nun sang nag-attend sang amon nga concert, and everything seems to be going all right. Sa tunga-tunga sang concert, a young man who didn't like the message of the music began shouting at the choral group. Apparently, the God-honoring songs were more than he could stand. Pagkatapos ng pila ka mga tense minutes, an elderly onlooker tried to quiet him. Finally, naglakat siya. Kagintapos namon ang concert with a loud applause from the audience. We can't say how many persons present came to know Jesus bangod ang amon nga mga kanta because of our songs. But even if there is only one or two, gina-consider namon ini sa gihapon nga worthwhile. After sa amon nga concert, nagpangamuyo kami para sa mga tawo. Kag nasurpresa kami sa kalabanan sa mga audience, nagpray man upod sa amon. It seems that on that particular night, everybody present had a heart for others. Really, greater love has no one than this, than to lay down one's life for his friends. Hay, kanami lang ang pamatsyag mo kung makaamba ka for God's glory. Kamu dira, ano ang paborito ninyong ambahanon as a means of praising our Lord? Whatever it is, it doesn't matter. Ang importante, we sing for praise, for His glory. Hindi mo pagambalon, pangit boses mo, sintonado ka. Remember, God uses the insignificant to accomplish the great. Not many of us really has a good voice, but we can sing. Makakanta kita. It's possible to be too big or proud for God to use us, but we can never be too little. But of weakness, we are made strong. Hebrews 11, verse 34. By God's power, we can do all that He has called us to do. Close ko na this letter. God bless to all and happy singing. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. And P.S. Hi and hello to all Womiso of South Central Panay. Correct na, no? If you have a gift for singing, sing for the Lord. Hindi pag itago-tago because gift ina gani iyan, no? So dapat i-enhance ina, kag i-offer ina balik sa ato nga Ginoo. And to those who are wanting to sing, although hindi gid man sila amo na ka-gifted, no? Sa ilang nga tingog. But remember, if you are singing for the Lord, si Lord na yung bahala, no? Nga magpanami isang imong nga tingog. Hindi bala. And you can sing to your heart's content if you want to praise God through singing. Diba? Singing is twice praying. 44 minutes after 2 o'clock, salamat sa imong nga gin-share sa sining hapon, Student Mom of Lambunaw. Magabalik kita sa pagbalik naton sulat naman ni Senior Citizen sang 3rd District ang aton i-share sa inyo. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima. Mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospitala bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Paliputan lang ang oras ang pagpaligo ilabi na sa paggamit sang shower. Hindi pagpanumdumang nga unlimited ang tubig. Limitahi ang shower sa 5 ka minutos lang kag ang pinakamaayo magamit na lang sang kabo sa pagpaligo. Mas praktikal ini bangod ang imo ginabubo nga tubig nagadiretso sa imo lawas. Mas madasig ka na makapaligo, mas makakinot ka pa sa tubig. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 2 to 8, 2025. Ang Nobyembre 7 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan ng mga devotees sa Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you in the excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love ay igahatag sa tanan nga magabaton sa Holy Communion sa First Fridays sa 9 ka consecutive months, ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart, among ilamangin na safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Nobyembre 7, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Be ready to enjoy sang ila great selection of oldie goldie songs. Bangod ang retro band ang natalala nga magatag sa inyo sang isa ka great musical entertainment sa concert at the plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 sa gabi sa Nobyembre 8, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags, kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa November 9, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025.
Wala a pesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba. Third story for this afternoon from senior citizens sa 3rd District. Dearest Tita Regine. A pleasant afternoon to all the listeners of this wonderful program, ang KLP. Ini si senior citizens ang 3rd District. Ang ako ni ga-share amo ang journey sang amo nga evangelism every Saturday kag Tuesday. Medyo more na ako supong sa mga activities of the church. Umpisa nga na-commit ko akong self sa mga hilikoton sa simbahan sa amon parokya, doon nadula nagana ko sa pagpanahi. Nag-enjoy ako pag may Bible apostolate kami every Sunday at 1:30 to 5 in the afternoon. Ang Tuesday, bag-o naman ini nga schedule sa Pihak Baryo namon. Gin-invite kami sa ila secretary kung pwede evangelize man ang mga tao sa ila barangay. So far, Tita Regine, ang Saturday namon nga schedule, medyo manami nagawa ang effect kay primero gamay lang ga-attend, pero subong, bukas na ilatapig-tagi pusoon sa pagpamati sa amon. Nakabati na sila sa mga pulong sang Diyos nga amon ginatudlo. Dako gid nga bulig sa ila kalag. Every last Sunday of the month, may ara kami schedule of the Mass sa amon barangay, kag ang wala nagasimba before, subong, ara na sila. Muna nga happy man kami nga duha ni Brad JR. Neighbor ko ini, kag nag-join siya sa Diyos Gugma. Amo ina nga kanami sa iya mag-orient sa mga tao. Ako gani, hindi gid deep akong pagtuon or pagtuo about sa Bible or pagtuon about sa Bible, pero let the Holy Spirit lang ang mag-guide sa akon. Guided gid ako si Tita Reg every time nga ako na ang mag-share about sa gospel. Iangot na mo nina sa aton daily lives. Tingala lang ako sina nga wala ako may nadumduman before, mag-speak ako, pero pag-ara na ang Holy Spirit nga nagapanghikot sa akon kaisipan, kanami gid sa akon pag-share sang mensahe sang Ginoo. Wala man doubt ang mga tao sa akon palibot, kay manami man akon image sa barangay. Ang problema ko lang, kay akon mismo mga utod, hindi ko matingob sa pag-worship kay Lord. Kay tama kalayo sila maghatag time sa Ginoo. Ang mga utod ko nga 3 ka babae, manami sila kay very active sila sa pagsimba. Apang ang 3 ko ka utod nga lalaki, super wala time sa pagsimba. Hambal ni ate ko sa Guam, eldest sister namon, naga-evangelize ka sa iban, apang ang imo nagid mga utod, hindi mo madala. Pero sa amat-amat nga pagpangamuyo, maabot gid ang time nga magbalik sila sa Ginoo. Hambal ko sa brother ko nga isa, hala lang kamo kinalipay, video cake kag sigarilyo, inom, pero waray gid ninyo ginatagaan time ang pagsimba kun Domingo. Sa 7 ka adlaw ang 6 para sa aton, tapos ang ika-7 inyo paged. Sabat niya, di mano taabe, kundi mga lipay. Di, paano ang kalag mo kung mapatay ka? Sala man Tita Reg ang mag-judge, pero ginhambal ko gid para sa iya. Bahala siya kung hindi magpati. Magulang niya ako, kag may karapatan man magsaway sa iya. Last Tuesday, October 14, last week lang Tita Reg, okay, previous weeks.
May pilgrimage tani, tanan nga mga catechists, kaga mga religious leaders ng amon parokya, sa Santa Monica. Apang, wala ako nag-upod. Naisip ko, tama kalayo. Sa Barotac Nuevo, pakadto sa Putotan, Kabatuan, kag iban pa nga churches. Budlayan ako, basta malayo ang kaladtuan. Kay dugay-dugay takon, mag-ihi. Isa pa, makahaklo ako sang smoke sang sigarilyo, gina-asthma dayon ako. Hindi ako pwede ma-exposed sa mga tao. Mabasa likod ko, ubo dayon. Ginahalungan ko gid, akon lawas, Tita Reg, kay damo pa akon mabuligan. Tita Reg, sa akon lang pag-realize, nakadamo na gid sang kalalatan ang aton na encounter, kagayhan, pamaagi na ini para sa aton tanan nga magbag-o sang aton kabuhi. Gipabatsyag na kita almost 3 years ang COVID-19 pandemic. Ang mga tao, dawa ay gid sang pagbag-o. Tama kabudlay aton sitwasyon during those times. Bisan pang amon duty affected gid. Nagaskeletal kami, kag no work, no pay. Antos ang kakulang sa mga resources. Pero nagakatabo sa aton. Wala gid kita nagabag-o. Indis ang pangabuhi. Pagkahisa, pakalain sa aton mga utod. The right time na tani ini sang pagbag-o. Magbinuligay kag mangin may pagkabalaka sa aton mga utod. Kasubo, madula kita sa kalibutan, wala kita hinimuan nga maayo, lunsay pangalipay, inom kag iban pa nga mga malaot nga bisyo. Magbatsyag man kita kag magpasalamat, magpangamuyo gid kay safe kita sa nagluntad nga linog. Ang mga nagkalamatay sa Cebu kag iban pa, way gid sila kapreparar, makaluluoy gid. Hindi naton mapaktan ang nagaabot nga mga calamities. Makakurulba gid Tita Reg. Keep praying lang kita tanan nga malampuwasan gid naton ang unos sa aton kabuhi. Naghingagaw gid ako Tita Reg, sulaton ini kay mapasiti ako this PM, makadto kami sa mga office mates ko before sa balay sang upod ko man sang una, telephone operator nga napatay. Ulayhon ko na lang para ma-drop ko da sa inyo. Ika-4th ko na ini nga letter. Direct ako magsulat, wala rough draft kay isa lang kapag pungko. Wala ako ini masulat last night, kinawili ako ka live, mag-video kiss, sing along. Wala man ako guilt sa self ko Tita Reg, bisan magkanta-kanta ako as my recreation, kay insakto man akong serbisyo sa Ginoo. Tagaan ko man happiness, akong lawas. Okay na ini siguro for now, kay manap anay ako. At 4 p.m. dapat aton ako sa amon office before. So hasta na anay diri Tita Reg, 12:30 pa man, no? 12:30 pa man lang, 2 p.m. pa ako malakat. So thank you gid sa pagbasa sa akong sulat. More power to this wonderful program, ang KLP, and kind regards to all KLP lovers. Once again, this is Senior Citizen of 3rd District. So, mission mo gina siguro, no? Senior citizen, ang imo nga mga kauturan, nga madala mo man sila, mabutong mo man sila, mahaylo mo man sila. Alright? Nga magbalik loob sa kay Lord, kag magsimba man kaangay sa imo. So, let them see Jesus in you. Kaya ginabala nga, matingala sila nga kag-glowing sa imo. Ano ang sikreto nga? You're so joyful, you're so happy, so that madala mo sila, masunod sila sa imo, because they would also want that kind of glow nga nakita nila sa imo. Thank you so much, Gid. Padayon lang sa imo nga vocation. Sa inyo man yung mga stories dira, mga kabombo, pwede gid nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ang mga kasaysayan pungkuan tagaan tiyempo kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa liwat sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love.
Mga kabombo, 52 dias na lang, kag Pasko na. Ang Bombo Radio Philippines joined the call of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines para sa pagsuksok sang puti sang tanan when attending Sunday Mass. Subong man ang pag-display mga white ribbons sa ila panimalay, mga vehicles, and public places humalin Oktubre tub Nobyembre sa sininga tuig. Ang pagsuksok sang puti isa ka panawagan for transparency, accountability, and good governance, and a strong stand against corruption para tinluan ang ato nasyon from sinfulness or mga kasalanan. Maraming salamat sa inyo. Magasunod na ang mga dramas after sang KLP, si Tuyang Ermitanya, pagasundan sa Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Balikay kita buwas, sa gihapon, ini inyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.